Let's... Oh, Chris is doing stuff. Alright, Chris is going to set us up some stuff, I see. Bro stuff. Doing a little bit of bro stuff. Bro stuff. Don't you hate it when the light switch is so far away your body would break before you could reach it? MoveMate Plus is back. The device that took the world by storm has returned to shelves. Introducing MoveMate Plus Plus. Your favourite social device now has more uses than ever. Using our patented mass distance creation technology, your MoveMate Plus now not only saves you from social dilemmas, but also makes your life infinitely more convenient. Trying to make a point during your important meeting? MoveMate. Passing your friend a drink from across the room? MoveMate. Using 2 computers at once to assert dominance? MoveMate. With MoveMate Plus Plus, that light switch will never be a problem again. So make your life perfect with MoveMate from MoveMate Incorporated. Wondering how you can get your MoveMate or MoveMate Plus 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 mate? Well, simply use one of your Tier 1 subs and you will get your MoveMate in the chat right now. Or, if you want to get your MoveMate Plus Plus with its mass distance creation technology, use a Tier 2 submate to extend your length. MoveMate, MoveMate Plus, and MoveMate Plus Plus from MoveMate Industries. Oh, I'm ready now. I'm ready. I'm feeling good. Right, what did they say during the banter? Apparently there is some issues with the connection with Twitch, so if you have any issues viewing the stream on Twitch, please watch on YouTube and Twitch. Yoshi P is asking all of you to be careful from the heat these days. Summer is entering full swing and you don't want to die. True. Does Yoshi P take summer breaks? Summer break? What's that? What is the summer break? Of course, Square Enix staff members do take breaks periodically, but, well, for me, not really. Yoshi P is well aware of the popularity of the Shiba mount. It's a good thing that it's popular. It would be nice if this could attract new players who like puppers. Will the puppers bring in new members? Maybe. Also, some comments on the accessory Yoshi P wears, particularly on his necklace. Someone commented that it's the first time watching the live letter. Yoshi P thanks them, but reminded them this is not a spoiler-free broadcast. What a bro. What an absolute bro.
That's cool and all, but it's not spoiler free. What an absolute bro. Oh, is this my son? Art. What a champ. Oh, I couldn't be there today. Is it? Yes, that is my son. That is my son. IRL Scholar. Yeah, he did his first piano recital live today. He had to play the piano for, he had to play piano for all the people. Proud of him, man. Doing well. Yoshi spectacles, nothing particular of note. Let's make FF14 themed glasses. Yeah, original specs, that's a possibility. Ask OCP to take 2 months leave. Easy. I'll die from boredom for having nothing else to do if I take a break. That's about it for the test. Alright, that's where we're up to. Alright. Awesome. Awesome. Thank you for the subs, dudes. I am going to deactivate notifications, obviously. But I really appreciate it, obviously. I'm so glad we can share this experience together. Should always be good fun. Should be everything we want, man. Scholar and a bard. Yeah, he's doing well, that kid. Not the most academically minded, but absolutely creatively gifted. So I'll take that. I'll take that. He's not a dumb fuck. He's not a dumb fuck, but he's not going to be top of the class in maths. Let's put it that way. I watched show. What was that? Oh, I missed it. Watching people on YouTube is the light. It brought me out of my sadness. Oh, that's awesome, man. I'm sorry about your father. I've been there, dude. My dad passed away 12 years. What, mate? 12 years, yeah. 12 years. Father's Day last weekend. 12 years since Papa. Oh, bro! I just realised that our Razer laptop's not on the network either. Sorry. I know it is easy, I just don't know what I'm doing. Ribbity macro. Chris, the notification's gone. Okay, Chris is on it. I've disabled them on mine and I used my magic button. I pressed the magic button. They're muted. We're good. We're good. We fixed it. It's alright. So, yeah. Don't spend your bits on notifications right now, because it won't work. Although we have it on good authority. If it doesn't play, you don't use your bits. Harvest Moon time? Yeah! I mean, I'm not sure the island is something for me. The stream will start anytime now. I'm not sure the island is something for me, but I don't know. We'll see. Why, hello? 皆さんこんばんは。こんばんは。第71回ファイナルファンタジー14プロデューサーレターライブをお送りいたします。はい。皆さんご挨拶お願いします。ファイナルファンタジー14プロデューサー兼ディレクターの吉田です。よろしくお願いします。Welcome, ladies and gentlemen, to the 71st live letter. よろしくお願いします。はい、お願いします。はい。ということで、意外と久しぶり。実はそうなんですよ。うん。70回がですね、まさかの4月1日。ほう。で、今日が7月1日。Just giving the usual highs and hellos. ついこの間だったような気もしつつ、今日も3ヶ月経っております。はい。第71回プロデューサーレターライブです。いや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 。そうね、確かに。いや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 。そうなんです。まあ間にね、探検隊がの放送が。He's always blinked out, man. He's always blinked out. 1位はちょっといろいろね、あって本当にご迷惑をおかけしました。The 70th live letter was on the 1st of April, so today's the 1st of July. It's been 3 months. 流れるのが遅かったですよ。Dev communications just in と言い shambles. つつももう 6.2 も結構ね開発途中に入ってきてるんで、いよいよその 6.2 の方をご紹介していこうかなと思っております。今日はパッチ 6.2 コンテンツ特集パート1と
いうことで、主にどんな we had a lot of things in はい 6.1 that did cause some trouble, so sorry for that. Hey, no worries. はい、それでは早速、I wonder if they're going to talk a little bit about the ultimate. ですが、 No third parties. 音大丈夫だよね。大丈夫ですかね。No third parties. はい。そうか、スーパードライ、ビールの服で草って書かれてるけど。Move camera. Move mate camera. Okay, that emote for move mate is actually pretty useful ま now. あそうなんだけど、違うんですよ。そうね。でも新しい人が増えたってことじゃない？スーパードライっていう名前のですね、洋服のメーカーがございまして、イギリス発のメーカーがござ Yeah, い no まして、 third party. No, no, no. 極度乾燥。極度乾燥、そうそう、ありがとうございます。極度乾燥を確保しなさいっていうメーカーがございまして、そうだけど。Yeah, you guys been creative with that. 悲しいから日本に売ってないんです。スーパードライ問題があって日本に Pavel's wearing a super dry t-shirt, which is a beer brand in Japan. よろしければぜひ調べていただきたい。そうなんだよな。昔からだよね、あなたね。そうなんです。あ、最近そういう意味では、イベント Yeah, I'll be reading off the translations as we go through it, guys. Don't worry 反 about it. 則のものがあると、反則物来てるんであれなんですけど、そうじゃないときは、私の標準装備はこんな感じ。 It's a clue. Gotta read between the lines. It's a そう clue. ですよね。そう別に暑いからビール飲もうぜとかそういうことじゃない。まあ想像はするよね、最初はね。そうです。はいはい。というわけでやっていきましょうか。はい。はい。で、6.2コンテンツ特集パート2、じゃあパート1ではあるんですが、はい、その前にですね、パッチ 6.18 が来週 Mobile wants to just clarify, I am not advertising for you guys to drink beer just because it's から hot. スタートしましょうか。はい。 I don't need it to be hot, 内容を baby. ご紹介いただきたいと思います。はい。 I'll have a nice glass of では beer. お願いします。 Tuesday, July 5th release 7 after 月 24 5 hours 日公 scheduled 開でですね、 maintenance. ちょっと注意点なんですけど、今回非常に Data 大 center きな travel is coming. システム変更だったり、サーバー調整だったりが行われる都合上、メンテナンスが That's why we're throwing our party, dudes. July 9th. 24時間メンテに We are doing the なりますの rejoining. で、 I will be rejoining すい with ませんが Zeppel's よろしくお願い team, します and then we'll be 主に throwing デー the タセン first ター ever トラベル FF14 block party. 実装とな That's ります next Saturday, オンリ dudes. データセンター Next の垣根を Saturday for the 越えて rejoining. 各リージ I ョンの encourage you 中 all で to be here and take part. It's going to be good. The rejoining is next で Saturday. ちょっとご迷惑を The おかけしま crawlers すが meet the bunnies. 日本データセンターは We'll have a 4つ目の party on light, and then the party will move over to データ chaos. センターを追加することでちょっとワールドリーグループの方をさせていただきます。で欧州の方はですね、もうきつ They're adding new なの worlds で to もう Europe. 本 That's 当 a good に sign. パツ That's a ンパツ really ンと good いう sign. 状態でですね、なんとか機材確保できましたので、 Before we get into the 6.2 stuff, we will get into more info on 6.18, which will be implemented upcoming on Tuesday. それに伴って Maintenance will be 24 hours because of the implementation of data center travel. First time a minor patch maintenance is taking place for 24 hours. So, guys, we are not going to be able to であ play. とは、クリスタルコンフリクトのシーズン2がスタートするので、Coped? そのジョブ調 I think 整 so. が行われたり、あとフロントラインの方も、 Thank you. かねてからちょっとご報告してた Thank you for giving me the time to play some 通知の調整 Cuphead. をしてまいりますので、第一弾 Much 入りますので、黒窓必要すぎじゃねえかまだって言われてるのも若干ナーフをまたさせて Man, I still don't have my hippo. というわけで調整は Season 2 of the Crystalline Conflict will also start after the すでに maintenance. 告知も出ておりますが、メンテナンスの方は月 A 曜 whole 日の夜から day. ということになりますので A month's free game ご注意 time. いただければと思います。はいよろしくお願 At いし least. ます。はい、ということで、パッチ 6.1 Back to WoW. 以上 Straight to the mall. はい、 Straight to the それではここから mall. No いよいよ FF14, うん straight to the mall, dude. Okay, there's nowhere else for me to go. 移れればと思いますが、まずは、ほうまずは新しいパッチですので、パッチタイトルはい、そこからお願いできればと思うんですうんので、よろしいでしょういいんじゃないですか。おじさんの顔を映してもパッチタイトルは出てこないんで、パワポで大丈夫だとか。はい思いますよ。、お願いします。はい Oh, here we go. Here we パ go. ッチ 6.2。うん、そのタイトルは、 Buried 禁断のメモリ Memory. ア。ほう。禁断のメモリア。何個、あれですかね。割ったかみたいな。禁断するのに、これまでプレイをスタートしてから何回割っ Buried たか。 memory. 禁断の Speculation. 俺最初これに決める Xenos そこだけ Reborn 悩んだんだよな。それがう放ってなる。棄されちゃうんじゃないか。うってなる。 No, they're not bringing Meteor back. That's all done and done with. そういう No, こと no, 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 no.
No, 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 no. まあまあ Somebody must know something about 禁断の Golbez メ and モリア Co. というパッチタイトルでお届けいたし That's ます。 what it'll be. It's like, I know who this 正 is. 直なんですが、こちらです。2022年1月下旬に向けて、今、Late August もう 2022. ほぼほぼ Okay. 組み上がっ That's て pretty soon, 今 actually. 調整を一 That's 気に pretty スター soon. トしているところで、 That's not far away at all, actually. 次回 PLL では、より具体的に人と交えて、That's alright. お伝えしていけるんじゃないかなと。Late August, reactivate the sub. はい。パッチ6.2禁断のメモリア。はい。ユビートメモちょっと今回はですね、はい物量がまたものすごく多いので、はい新コンテンツも多数ありますので、そうですねまあまあちょっと Yeah, 中身の方を 23rd, ね just 今 for 日ぜひこ Christmas. のパート1で少しずつご紹介して Time to bury Reed? Right. Oh, Right. that's so dark, はい Sai. よろしくお願いしま No す。では way. 順に参りましょう。うん画面お願いします。はい。さて、 Alright, まず new じゃあ MSQ is 今 coming. 日、パッチ6.2特集パート1ということで、はいそのパッチ6.2に実装されていくコンテンツっていうものをざっくり、うんとにかく、できる限り多くご紹介していこうと思ってます。はい。 They might show a ま trailer ずは later, I 新たな don't メ know. イン They might not want to コンテンツ spoil が anything. He did say it was, there will be spoilers in the stream, こ but ちらは詳しく語るよりスクリーンショッ I ト don't 2 know. 枚 I'm ほ also ど the opinion, it's like, do we ご用 really 意した want の to で tease too 見 much ていただ stuff? きましょうか。まあまあ、続きならまあこういうシーンもあるでしょうね。なるほど。Hi, そ mommy. してもう一枚。お、あら、あらなんとかさん。何さんかもわからないけど。ー。あららら。そう彼なのか彼女なのかもわからないですが、どうやらちゃんとキャラクターとして登場するっぽいですね。どうなるんでしょどうなりますやら。う。どうなる。お楽しみです。はい Yoshi P says, oh, who's this guy? A guy? A girl? We don't know. しておきましょ We う。 don't know. 二人羽織って言われてる。後ろの It can't be Xenos. 目を隠してる。 Any Fan Daniels そう around? いうのを拾うとそうとしか見えなくなる地獄です。そうまあ気になりますよね。 That's all the MSQ screenshots we're going to show you for now. That's all the MSQ screenshots we're going to show you. うんはい。 That's it. ご期待 Madge. Madge. そして続いて、Just a nibble, 新 just た a な nibble. サブストーリークエストとしてですね、うん6.1 から始まりました1シリーズから始まりましたはいトタルの大繁盛商店の続編が、となります。はい。 I mean, I'm gonna play it, but I don't know. こちらも They スクリー feel ン good シ for ョ my ッ liking. トをご用意しております。はい。ご覧ください。はい。何やらなんかね、人によってはもう I don't feel like they never do はい anything horrible with 風 Saru. 俗っぽい方がうん。いらっしゃいますね。お皆さん I need a Shikawa to write the story where suddenly it gets real fucking dark and miserable and awful. はははあはあ I'm down for the まあ Sky こんな Pirates 感じ coming で back. だんだんこう世界中のいろい Big ろ time. こう非化線がやって Love きた the Sky 文献 Pirates. にうんこう、まあ、遡っていくみたいな感じあですよーね。でまあというわけでですね受注条件がございます。はいシャドウ・オブ・マハシリーズ I imagine part うん 2 is going to be Alliance more Raid connections with Shadow the of the Maha businesses she's setting ベスト up and then a little bit more about making the 受注条件に jewel. なりますので、そうじゃないと誰だかわかんない確かに確かにこれ誰だって話。そう But then again, it's なので FF14, it can go こういう条件にな anywhere. るので It could really just go anywhere. ぜひやっておいてください。いいですね。早めに言っとくといいです。はい、ぜひぜひお願いします。はい。そしてですね、まあこれメインストーリーじゃないから、うんうんまあちょっとね、お礼参りというか、いうことコンセプトなので、この Avoid, シリーズ avoid expansion is a big leap, guys. That's a leap. A leap. で、続いてですが、 Oh, the ship was for the boy dark, I do. 先日大暴れした625. 皆さんにいろいろね、喜んでいただけたんじゃないかなと。テンション。 You need to now complete the Shadow story quest line first, otherwise you won't know who these guys are, 非化線 right? が Yoshi なぜ says. 非化線が随分耐性がついた Such a とか cock tease, the last 届くこと Hildebrand. なく、なん Such か a 飛 cock 行 tease. するが太刀打ちしてますよね、本当にね。 That's what Yoshi P said, so you need to complete the Shadow お of 前 Macaque なんでそこ story, で if otherwise you won't know what's going 追い on. かけ始めたみたいな。そう
なんかこう巻き込まれていく感じが。I can wait. I don't want to wait. It won't even be the final chapter, will it? ででんって戻ってきたヒルディに出るじゃない。はい。浅菜がバン。あれがどうしてもやりたかった。あれがやりたかった。あれがやれて満足。なるほどね。あれで。I really hope you guys, Yoshimi says, I really hope you guys enjoyed the Hildebrand quest we introduced in the last patch. There are going to be a lot more. It was nice to read the comments on social media that stated they missed the feeling these quests gave them. Agreed. And I didn't even have to wait that long. But agreed. I'm actually furious at how they left that quest line. もうね、しれっとですね、光の戦士がどれだけ苦労してここまで行ったのかっていう。もう Yeah, if you've not played it, it finished on the moon. 物理法則を無視するストーリーですからね。自由。Nashu's gonna blow up the moon. 冒険は We're gonna have a point where Nashu meets the Loperates. That's gonna happen. 普通ですよ。And Hildy. 100% they're gonna meet the Nopalites. 何の驚きもないんでしょうね。Yoshi P says, I wonder what trouble the Warrior of Light went through to make this here happen. ここからですね、Nashu blows up 新 the た moon. な武器強化クエストが 86.25 からね。はい。まあ、数々の武器強化シリーズ。Pudding Way will join Hildy's crew. はい。I prefer なんか Mapping 事前 Way. 予想で、 I would. なんか、この手のやつ New が weapon enhancement もしかして頭文字を取っていくとエオル625. ゼアにな Maybe. るんじゃないかみたいなことがね、書いてあったんですよ。ああ、なるほど。アニマとか、はいはいはい。そう。そうか。なるほどね。Grind time とか、そんな予想を見たんですよ。そうすると残りの文字はなんだみたいなこそう、それを見たときに、はい、皆さんの深読みすごいなと思ったんですと。よ。ありがたい。で、今回、まあ、どう出来上がっていくのかというとですね、まずこちらです。なんとですね、帰ってきたヒルディブランドから、今回の武器強化が発生してまいります。これは予想外でしょうよ。ってなってる。コメントがわーっとっていう状態だと。What? は What? ってみんな。Oh, he's laughing his ass off! Fucking pissing himself! Say that, you bastards! その名もですね、皆さんにはマンダビルウェポンを作っていただきます。マンダビルウェポン M じゃねえか。Oh my god! なんね。マンダビル。マンダビルウェポンを皆さんに作っていただきます。Yoshi P says some people were hinting at the weapon quest so far, all starting with letters that would make the word Eorzea in the end. So there's a lot of speculation about what the next quest line would be. 今回は、クエストを中心 The に new quest line will start with the Hildebrand quest. You'll be making Mandeville weapons. で、いつもと同じでですね、6.X シリーズで、Marvel says, does that sound like they're strong or are they weak? なるほど。で強そうなのかどうなのか。I mean, for me, that's fine. That's totally fine. まあちょっとそれにまつわるスクリーンショットを2枚 Godbert making them? That would make sense. ご覧いただき That would make sense if Godbert's involved in ま making ず them. Oh, ウ he's ェ back. ポンシリーズ Of course, he's ね back. 伝説の武器を作っていくとなれば当然欠かせないこの人安心感、はい、安心感いつも Drunk as always. そこにですよこの人が加 You わっ guys た could ら judge the screenshots どう on なの whether they're going to be good or not. Are they going to show us what the weapons are? Oh, there he is. He's got his hammer at the ready, boys. 面白いね。そろそろ服着ろよって今コメントがあったんですよ。あった直後にもっと着てないやつが出てくる。Yoshi P asks, what would happen if Godbert and Geralt worked together on a weapon? What would we get out of it? Think they'll be Cactuar themed or something? I don't know. I mean, Shambles is a skipper. もういいってってなった直後にこの I've never been so regretful of being a skipper in all my life. Who is this guy? Why is he not wearing any clothes? そうなんですよ。最強の鍛冶師と最強の Bow ties and roses. They'll just give us a gill themed, could be. 理屈的には
合ってそうじゃない？ Who is this guy? 濃い二大濃いキャラがそうね。ゲロルトも勘弁してくれっていう感じ。I wonder if it's the competition's weapon winner from before. Yeah. Could be. Could be. Yeah, it could be the competition winners. 6.25からスタートとなる We are putting the strongest blacksmith and the strongest goldsmith together. How could it be bad? シリーズやってないんだよという方 How は could it be bad? 6.2 ね5までに It could be the spoof designed weapons. Could be. 楽しんでいただけると大変だ。 You need to do the entire Hildy quest line now. How have you not done Hildy? It's so fun. You haven't even got yourself a mini Ultros? Sad, dude. では次のコンテンツに行きましょう。はい。新た Oh な God, 有 please no 効 more 義足 hippos. クエストがこちらもパッチ I 6.25 I で can't tolerate 公開と the なり free ます。 company if there's 今回 another はです hippo. ね、こち Please ら be a mount I don't want. オミクロン族 おで Oh, it's a profession one as well. キャ Son ラ of a ク bitch. エストとなって、 Oh, no, い man. かがさかね予想が外れていくという。お、そこまで行くみたいな。 If you haven't touched the Hildebrand quest yet, you have until 625 to do so if you want to work on a weapon. お、1枚だけございご用意ますしてよいしょああそのためだったかここみたいな。そうね I'm not a skipper. よかったよさあ、ウルティマトゥーで一体どんな話が The Omicron Cafe. Well, we did wonder what would happen with that. 確かにね We're gonna rebuild. 見るとですね It's got to be a thriving area, I tell you. It's a really good stop. 感じもあったりじゃあちょっと皆さん後でこれ隅々まで We'd have to make this cafe pretty fucking good to get people to go there. そうですね先日といえばDo you think the mount's the ball? ではいスイーチングへ Because if it's the ball, I'm not that 専属を arsed. 求める声が非常に多いって言ってましたよ。よかったよかったここがね You think it's the mech? See, I'm not bothered about the mech either. I'd rather have the little tank. Yeah, the little tank's more of a priority. っていくのこれは楽しみですね結構深いお話になっていきますので、 Yeah, I know it's the dwarves, but I haven't done my professions yet. まあね、全てにおいて絶望した場所ですから。 We know some of you, Yoshbi says, we know some of you were expecting the Loperids. We had one of them go a bit rogue on our Twitter account the other day. I would happily voice it for you, Yoshi-P, that's all I'm saying. If tweeting where he needs a voice, I'm there. はい。そしてですね、続いては、新たなインスタンスダンジョンです。まあ、当然ですね、いつものように、こちらはメインストーリーで、絡んでいくことにあるのかなというわけで、ダンジョン名出しましょう。The Falcor of Troya. トロイヤ法と。機械古城みたいなね。確かにワード気になり As ます always, because we've got new MSQ, there will also be a new dungeon with it. どこにあるね。皆さん引っかかるものがあったんですかなるほどね Troya from FF4? Shit, I don't remember that. I only played FF4 recently. どうなるやらトロイヤという単語に反応されてる方が早いな結構多いですね。多いです。早押しクイズ並みだよさあ、じゃあスクリーンショットをですね、2ございます枚だけご用意しておりますので、ありがたいや見ましょう。 Also pronounced Troya is from a city from Final Fantasy これを IV. 出すハウケタンしか見え、綺麗になったハウケタンしか見えない。 It's the one with the dancers under the bar. Yeah, yeah, yeah. お これはそれっぽいでしょ。らららら Whoa, whoa, ぽい whoa, whoa, ぽい whoa. でしょ。ぽいあれやハウケタじゃなかった Oh, baby. さて、これは、いい色味ですね吉田の家。 That's the misery I've been waiting for. The Taru can wait. ちょっと家にするにアクセスもある Show me the misery. つか暗いだろう。 This looks like a more clean, hawky manor. そもゴゴゴゴゴってずっと鳴ってそうじゃん。なってますねこれね Is that your house, Yoshi P? Void housing when? はい I mean, this card's dark and dingy already. GM すんですよね。
ああ、まあまあまあ、そうね。オーラ炊いて GM Council そ building, れは yeah. 確かにあっても確かに CM の皆さん Definitely, it's got that edgy vibe to it. I like it. He didn't deny it. ブーンって出てくるそうモルディオン監獄だったんじゃないですか外観はこんなだった。 I am struggling to remember try 監 it. 獄だったしさあそして新たな討伐討滅戦ももちろんございます。 Some new trials で coming. こちらについ Fantastic. ては What are we getting? どうぞ What are we getting? 残念。内緒でございます Oh, thanks. まあノーマルと It's got to be one of the. It's got to be one of the. も実装となりますが、 The fire こちらは guy. シークレットと It's got to be one of the 4 anyway. いただいております。はい。 It won't be gold bears. It'll be like the Yeah, fire, okay, no, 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 throne no. of fire or throne of 知 wind. ってたとか、だろうとか、そうね。 Scaramanga or うん whatever. だろうとか。 Yeah, Scarmaglion. It'll be something like that. 予想合戦がはかどりますね。そう Scarmaglione. そうなるそうなる One of our 4th throne friends. 一文字 I really recommend you guys play FF4 if you haven't. これ文字数関係あったんですか？ないんね、じゃなんとなくの長さしか見てない。ないんじゃないですかね。リリブランド。うん Oh, it's where you trade the Earthstone for. Yeah, I do remember ここは trying はい now. 公開まで設定。 Yeah, you trade the Earthstone for Rosa. で I remember. でも内緒のます。はい。はい。じゃあお楽しみに。 I remember. はい。 Yeah, new trial 62, new extreme. 6点にさらにコンテンツが続きます。こちら。お願いします。新たなレイドダンジョンとして、パンマデンパンデモニウム第2弾、煉獄 Pandemonium 編、 Abyssos. そして Savage パンマデンパンデモニウム霊式煉獄編が The race starts again, my friends. The race starts again. 煉獄へ。そうですね。 We're going to keep these trials secret until the release, is what they said. そうね。 The number of question marks is not related to the actual name. なるほど。でですね、はいちょっと Yoshi P clarifies. 霊式に関して、ぜひちょっと The 皆 amount さ of ん question ご marks 協 we 力 put を in お is 願 not い hidden した for the い letters. ことがございまし Just て、 letting you know. まあ、ファイナルファンタジー14申請してから Alright, Yoshi P says, Two about names. Savage. まあ来年10年目で、だいぶそのコンテンツの、なんだろう、リリースこうタイミング、公開タイミングみたいなの Yeah, new MSQ, だい new ぶ定ま trial, って new はきて raid, たんですけど、 new dungeon. 唯一この、その、8人用の高難易度レイド、いつもノーマルと霊式の実装を分けられないもんかというのをずっとお話しされていてですね、It's been 9 years, Yoshi P says, since Final Fantasy 今 started. 回、 And the content release 霊式 timings の have ですね、 always been the 今 same. 回を、はい。パッチ 6.2 から一周、 Normal and Savage were always released on the same day. The ずら Savage してみ released よ 1 week うかなと after patch 6.0. Okay, so they're ストー implementing the リー delay. 見たいから、その1週間空けてくれると結構いいっていう。 Yeah, fine with that. で、ただ当然 Doesn't personally affect me in this game, but it helps a lot in こう World of Warcraft. It ワー really ルドファー helps. ストレースやるのに、はい結構こうノーマルを繰り返しね、 Yeah, 1 week is good. Enjoy the 研 game 究とかってなって before く the る race と、 starts. まあ、それは Unsubbed. それで辛いなっていう声とかも実はあった Instantly unsubbed. んですよ。で、 It just gives you a week to enjoy the MSQ. You're not like 一応 skipping じゃあその stuff ずらした or 時にどんな影 bursting 響が through 出 it るか because って you want to い get う to the シ Savage ミュレーション rating. とかは僕らもやったんですね、経済影響とかもいろいろ。でただもうずらすことに対しての対応を始めてしまうと後戻りが今度できなくなっちゃうので、今回一周ずらして公開させていただいた上で、まあ、賛否がやっぱりあるのでこれ、いやずらすで大丈夫だったよというお声が非常に多ければ、 now that there's a world それに合わせ first て race, さらに delaying Savage will い influence いのを this い a ろんな lot. クラフトだったりとか経済調整っていうのを There are やろう both かな requests と asking 思 for ってい asking る for の and で、 against it, so we'd like to make this ちょ a っとま test ずは run. そのま Whether or ま not 一 the 週間 next ずら Savage して will み also ま be す。 moved by は 1 い week will be considered based on the results of this test run as well as player feedback. そうですね。はい。 We simulated a lot of the things that this な would ので今回は influence. これで良かったという方もぜひコメントをいただければ。
そうですね。この方が落ち着いてやれて、毎週逆に。Please just make sure, just understand that this is just a test run. We might not do this. っていうことが多ければ、in the future. これに合わせて全体調整をさらにね、先のパッチでやっていこうと思うので。Listening to players, what a sham. もう一度やらないことには、ということを決断したので、ちょっと今回はそうさせていただこうかな。It's fair. I mean, it works really well in World of Warcraft. What the how different it'll work out over in FF is remains to be seen. But it was a really good addition there. 煉獄編です。わからん。わからん。わからん。緑。Spooky. まあ、Spooders? 今 Yeah, 回 Spooders. 今日ちょうど1層から4層まで、はい。チェックあそうですね1回目のチェックをやったんですいかがですけど、いや面白かった。 Feels like it, doesn't it? 面白い。まあちょっと Very creepy まだ難易 place 度 that 高めでした。面白かっ Very creepy. た。新しい place. またギミックも多数ございます。I have this like big half me that wants to plow through it, but at the same time, 僕ももちろんご期待ください。はい。はい。 I look forward to it. では続いてです。Miyuna just lets us know there's been no comment on crafting or tomes. 公開となります。こちらはですね、ついにこの人が登 New 場 Unreal, what are we getting? 現マジンセフィロ Oh no! No, こ not again! れがですね、はい。 No, that's Sephi! まあ難しかった。これね、挑戦も終わったんですけど、 Not テストやったんですけ Sephi! ど、いや、ほんま難しくて、ちょっといくらなんでも今のなんだろう、バトルコンテンツルールにそぐわない、Go on, make it easy. You wouldn't. あれ、アースシェイカー。 Make it easy. Alright, that's it. We're grinding out the current one, so we don't need any new あれでか foxy つ ears. 距離減衰が入ってたりしてたんですよ、当時。あまあなんで、ちょっとその辺は一応ちょっと変えた。 It was so difficult to choose what the next Unreal should be. How did you land on それで Sephi? もレベルシンクガチでやったら、まあ雑魚抱えるところでタンクがすげえ勢いで溶けたりしてて、 It will be fun. It will be fun. いやでもなんか当時のやっぱり It'll all come back to me once we step inside. を We've 感じて done the もらうの extreme. もコンセプトだから、まあいいんじゃないか。 So we chose it because of its banger soundtrack. 僕 There's that Earthshaker mechanic, right? Where two people get あと targeted. 左右戦 There used to be proximity damage in that, but we removed it. We figured that out. そのセフィロトの右 We に did figure that 左 out. って言って Yeah. セフィロトの向 We き had に tanks よって also 変わり melting ますよ during ね the ad phases, so a lot of adjustments were セ needed. フィロトに向かって右ですか左ですかいや、セフィロトの右足ですみたいな。でもそれタンクによって左右入れ替え、いやだから右足ですみたい Although な。 everyone swore blind, there was no proximity damage. Clearly there was. Clearly there was. 再び Bismarck Unreal. マクロが大体分かれ Gross. るんですよね。 Gross. 右左絶対セフィロトに関係なく固定っていう場合と、東西の右。 They nerfed it. Sad. Sad. 懐かしいですよね。はい。 King Moogle Unreal. I'd kind of be down for that if the soundtrack was modified. I can't listen to that soundtrack. Depends how hard it is, right? The recent Unreal was fine. セフィロトになっております。 A little easy, for sure. はい。で、さらにですね、続いては、ジョブ調整っていうのももちろんやっていき Hold ま your breath, す。 team. Hold your breath. まずは PVE Hold your 調 breath. 整も行いますし、Despair. PVP に関わる調整も行っていきます。 Someone's getting fucked. ここまあPVP に関してはクリスタルコンフリクトのマッチング周りとか、 I don't think they're going to tell us what they are. まあもうちょっとこ Saying they're う happening. できるだけガチな試合がしたいとか、はいあとそのまあ皆さんが思ってるほど多くはない。 This is 僕ら patch 6.2. I don't think ログ Islands 見 is て調査 6.2, して right? バしてってますけど、まあ申請 Savage when we 合わ finish せ the みたいなのを extremes. まあさらに取り締まったりやれなくするようにしたりっていうのちょっと、 It is. その Oh 辺はい god. ろいろ Okay. シ All ステ right. ム的にも We'll 手 get は there then. 入れますので、はい。はい。 We'll get there. よろしくお願いします。でですね、次にパッチ 6.2 で I'm 勇気 nervous. と先 They're gonna crush 生の something that I まあ like. 大幅回収を予定してますっていうお話をしてたんですが、はい。 This isn't まあ a やっぱ WoW り stream. 前回のその皆さんの Damage nerf by 50%. まあ反応を見てですね、見送ることにしました。次。
はい。 Extensive adjustments to Dragoon まあ and やっぱ根底からの Astrologian 大 have been 改修は postponed. まあ You're safe. このタイミン Dragoons, グの方 Astros, が you're safe. まあいいのかなと。 Safe. なるほはい。ちょっとさすがに変更点が多すぎて、はい Whew. 意図もどうしても伝わりにくい In ところもある PvP, し we're trying to adjust the matchmaking for Crystalline Conflicts as well, so that ちょっともう pre-discussing とは queuing い at the え same time won't マイナー work. の調整はもちろんやりますので、ど。触らないってことじゃないです。触らないってことじゃないので、はい、そこは You little scam artist. その You little こう scammers. いうエヴァ言ったでひよったなとか言われてちょっと切ないのは切ないんですけど、はいちょっとさすがにあれ方だと There are too many things that need to change for Astrologian and Dragoon that we can't do them yet. でそれに付随してですね、今後 So it is coming, but it's not coming in 6.2. まあサーバーが Okay. ダウンしてからパッチノートとは別にですね、Extensive ジョブ調整の意図っていうのをちゃんとテキストでお伝えしていこ We う will と explain why we're 思って changing ます your job. はい Okay, okay. Don't just put 5% on it, call it a GG. でこれによっ Flex て tape その少なくともテキストなので、うん喋り漏らしがないとか確かならないようにきちんとここはテ Yeah, キストで読める状 5% 態 here, に 5% there. してですね GG's, こ we're ち good. らをしっかりご覧いただくようにしようかなと。うんまあもちろん、 Oh, the devs そ are の extraordinary. 意図を公 Like, 開 don't worry, した we'll としても explain why we're いやい doing や it, 違う why we そこ think じゃ we're ない going っ to て go いう this お声 way. はまああるとは思うんですけど、はいただ意図がわか I ら need な to い try まま Astrologian の sooner rather than later, don't I? コメントを非常にね前回たくさんいただいたので、そこをちゃんと公開していこうかというふうに一人でもねこう納得性が高まった方が Not that they'll いい kill よ it, というこ let's と be で honest. 改めて Aside from the patch notes, we will also go into していきましょう further detail on why and how we have decided on future job でさらにで adjustments. すね、We will actually do this in written まあこれちょっ form. とSo I will also not be 侍の forgetting 調整と things かや that I る前 need に to やれよっ mention. て So ま we'll あ get a おっしゃられ full る on のはごもっとも list だと思うんです of けど、 reasoning 次の behind スラ job イド行ってもら changes. っていいですかクリティカルとダイレクトヒットの、システムの調整をパッチ 6.2 で、はい行う予定です。はいで次のも出して大丈夫です。Following adjustments, for instances in which buffs, debuffs, and ダイ attributes レ related ク to トヒッ crit ト direct 確 hits 定 also って do いう not アク result ション in を使った expected 時に、 benefits. まあクリティカルやダイレクトヒットの確率アップみたいなシナジーをもらった時に、まあ意味ないじゃん。はい。みたいなロスってるじゃんそこでっていう部分に関してそうならないように、手を入れていきますので、ここ Yeah, they're talking about some weird 今まだ interactions 実 when you're 装中 when な the の buffs and で debuffs that aren't どう giving い what they う should be 調 doing. 整修正になるかっていうところは、次回、はい、 PLL そうですね第72回 PLL で、Yeah, this could result in 詳細を several お buffs. 伝えしていければと思います。はいはい。では詳細はそちらをお待ちください。はい Okay. で、大丈夫ですか？はい。次参りますか。はい、じゃあ次お願いします。はい。はい。で、PVP 関連のアップデートです。はい。パッチ 6.2 で、まず PVP シリーズの2が始まります。 It should be clarified. There are some skills that guarantee a crit or direct みん hit. な多分 Buffs that increase your crit or direct hit rate seem useless with jobs that use those skills. We will implement adjustments here that we will talk about in the next live で letter. 同時に So it will be the buffs that aren't getting the benefits from those crit buffs. That's what I was talking about earlier with the dancer, right? 同時に開幕となります。はい。でシーズン2はさっきお話ししたパッチ 6.18、はい7月5日に Good 開幕となり changes. ます。 You shouldn't be ちょっ giving と out ね buffs どうし that て are もマッチン useless. グシステムの調整 we're gonna have some new rewards for コストが多くて QA が Yeah, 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 デ yeah. バッグがを慎重にやらなきゃいけないので、 Sweet シーズン2には間に合ってないんですけど、シーズン3のスタートには間に合わせるようにしていこうと思いますので、はい、いただいてるフィードバックしっかり。 Maybe buffs a different stat or something if your crit caps or your それからです abilities ね、 guarantee crit. 再開のお声をいただいていたライバルウィングもですね、Rival Wings 再開予定となって returns. おりますので、はい、大変お待たせしました。はい。はい。 This is a big ass fucking patch, ありがとう and ご there's ざい still ます more to come. そして、はい。 It's a big ass patch, dude. さらに、続いてどうぞ。続いていきましょう。メインクエストの回収 Oh, more が、 follower quests, さらに please. 行われていき I ま want す。 to take like 20 people まあ following ま me ず around. 一番でかいのはメインクエストで、 What a posse. 訪れるダンジョンのコンテンツサポーター対応をあはい引き続き続けていきます。
で、続きですね。はい、今回対応するのが、こちらの5ダンジョン。 New spot for Snowcloak. Keep her legs from all the area of the vaults. ソームある。 That must be a really popular そ feature. してシュガルド強行 Like way more popular than I すい can ませ give ん credit for. この中途半端さはなんだって言われると返す言葉がないんですけど、ここまでなるほど。がちょっと後のスケ Yeah, ジュ I've ールを only doubled 踏まえ it て every now and again. 5ダンジョン I like となり playing ま with すので people, but ご yeah. 了承ください。 Isn't that the crawlers? で、1 kind of. 個スクリーンショットを Yeah. どこのダンジョンかはあれですけど You always do duty first time? Yeah. I was gonna do that, but I'd prefer just the way I play with the dudes. こんなこれは Saj. 盛り上がるやつ。 Okay, Sal, it'll be okay. It'll be okay. It's gonna be fine. コンテンツサポーター。いよいよこういう世代に来たわ We're け gonna get through it all そう together. ですね。まあ過去コンテンツも進化を続けていくという。本当ですね。 It's gonna be fine. これは This is as far as we got this time, just these 5 dungeons. We are adding more, but this is all we've managed to get done for 6.2. 開発チームに参加して We want to make sure that you understand, くれてい even る our old 新しいスタッ content フ will ってい keep うのも evolving. みんなやっぱり光の戦士、はい14プレイヤーとで来てくれる人たちが本当に多くて、多いですよ Clappers. なのでもうぜひ思い入れもあるので、対応担当させてほしいですとか。まあだからこそこう細かい説明とかをあまりしなくても、うんこういう風になったら喜んでくれるだろうなみたいなところっていうのをすごいやっぱ日々みんな分かってくれてる Got の a で、 cell behind my そ cam. こはねすごくチームとしてもまあ Oh, 規模も it's どんど sombering. んチームの規模さらに上がってってはいるんですけど、よりなんだろう Oh, you 密 mean に on there? 手 Yeah, が it is. 届く開発チームになっているかなと Uh, 思ってます。さあさらにですね、 Yeah, yes, メイン it is. クエストの回収がまだ続いてありまして、 It's not really a good 一 place 部 for の it コ to ン go. テンツのソロ Uh, クエストバトル化 I'll live up here. There we go. ビッ I'll ト go アテ right ン the さん corner. が There we はい go. はいはいはい。ね All right, 8人コンテン continue ツかな Proof MSQ. コート石川の Now 防 a 衛戦 solo を quest ソ battle, ロ the 用に Steps of 作り直 Fate. しましたので、あららまたまた。All right, baby. どうなりますやら。イベントバトルに作り直しました。ははは。 Thank この方が Jesus. 多分 Praise the trolley. 没入 The 感 trolley まあまあ provides. まあなるほどね。あっていけるんじゃん。A cool thing is that a lot of our staff played the game before they joined the dev team. They have a very good understanding of what changed editions would be enjoyed by the community. なんか仕組みもんどのなんていう Good のコンテン idea. ツもなんか類差ない Employing people who play the game. やつだったので、 Smart. こうなって。 That's pretty smart. さらにですね、うん一部コンテンツのリニューアルということですね。こちら。 Have you ever thought of hiring a bunch of 全 mobile 王 game developers? 全 though? 王モグルモグ。こうじゃなくて全王。はい。 That's what the kids are の playing. 作り直しまし Think た。 about it. なるほど。You want to relate to the young ones, don't は you? い。初めてのここ I'm waiting for the announcement that Content. chat bubbles are now going to be in game. ああ。 Oh God, why are they playing 一 this? 人でやれることになった結果。なんかむずいんですよ。 Okay. そう急にあいつ。なるほどねなんか。攻略ルールが結構むずいんで。は That これ means I have い to わ play ゆる it. ストーリー上のノーマルとしてうん改めてもう完全に作り直しました。あ。はニュアンスはちょっと He's 残してあ been ることもあるん buffed. ですけどはい、サクッといける Oh, March ノーマル buffed. にそうなんかむずいんですよあれ。いやまあ確かに。あれなんか独特ですよね。なんか急に死んだみたいな。うんあれなんだっけこれ。 Return of the King. Oh, you guys are painful. You're putting a knife through my heart, bros. なので、 You're putting a knife through my 完 heart. 全 Are に you kidding 今 me? 回ちょっとリニューアルをさせていへただきましたので、ベテランの非課税の方がね、どれどれどんな問題っていくと、表紙抜けすると思うんで。 Yoshi P says, for being the first 8-man trial in the story, Thorn March is very difficult, so we have completely revamped it. あら、こんなにー確かに。穏やかなコンテンツに。 I mean, there's nothing wrong with skipping certain content, honestly. 一人コンテンツのエントリ There's ーモデ nothing ル。 wrong with skipping Hey, certain that's- things. 面白い。はい。 You guys can tell me if it's good or not. メインクエスト I 開 can, 始 I can, I can ござい listen to ま that. す。ね。 You scared, Kupo? A little bit. どこまで話して前半なんだっけこのブロック次のをやってから。 Thank God it wasn't a particularly hard extreme. A veteran of the game might be disappointed by the content now. 新たなコンテンツ So no need to instantly go try it out. Wait for it in your ご roulette. 紹介していこうかな。 As a veteran myself, I agree.
新たなバトルコンテンツ、名前、正式名称です。シリーズ名称なん Interesting. ですけ You ど might be こちら disappointed in the changes. バリアントダンジョンということで、 New battle パッチ concept variant 6.25 dungeons? 公開 What is 予定で this? ございます。はい。バリアントダンジョンって This is ね、 this? 突 This 然 is 新しく出てきたぞ初めて聞いたけどってみたいないうやつですね。じゃあまあこれ何かというのを今日概要をざっとご説明してお願いしますょう。Mapler? ディープダンジョンではないです。ディープダンジョンはだから作ってるんですけど、ディープダンジョンではないです。まずです。難易度可変ダンジョンという名前でですね、Variable 仮で紹 difficulty 介してたやつ dungeons. がこの Previously バリアン used ト as ダンジョンと criterion いう dungeons. ものです。っていう正式名称。で、This is not レベル going to be the 90 new deep の dungeon. 1人から We're working on that as well, but this カ is ジュ not アル what に this 遊べ is. るコンテンツです。1 Organized から casual 4 play for 1 to 4で、マッチング players, する 4 player とき、マッ party チン when グ not にも matched. 対応してるんですけど、マッチングするときはまあ4人であになります。で、なんとですね、ロール構成自由でございます。あ。No role あ restrictions, と job changes are permitted. 新しい。はい。 Casual! で、ダンジョンに突入している、攻略に突入しているそのパーティーの人数によって、 Toxic. 自動的に敵の That 強 is さが変わります。 toxic. なので、ま The あ、 enemy ソ strength ロ is で行きたいん determined だよ by と party か、 size. 2人デュオでやりたいんだよっていう場合に関してはやれる難易度が2人用とか1人用とかに自動調整されます、敵のね。なので、まあワイワイというか I'm not sure if M plus would even work in FF. I don't think it'd be nice. で、 The dungeons aren't designed with that in 特徴があ mind. って You ですね、 can't do ダン gigapulls ジョン and 内 things. のその皆さんの行動によってですね、ちょっとルート分岐が発生したりですね、 The route of progression branches based on player action. まあそもそも入り口からしてどのルートで行くみたいな感じもあるんで、なるほど。最初 Huh. これはね、まあちょっと今までのとははい本当だから全く全然違いますね。まあ ABC Stop, Torgas! 扉があってどこ Stop! から今回行くのみたいな。 Stop! でさらに Yoshimi そん says な depending on the 選んだ decisions 中 and でも movements inside the dungeon, there are going to be different routes of progression. It's not あ Torgas. と何かやるとボスのギミック変わるとか、これはいや押した方がいいのか押さない方がいいのかとか、まあ細かい Well, も this is not the new deep のもね dungeon. もちろんあるんで、全部が気づけるとは思えないんですけど、まあここまでがまず概要1で、次概要2番なんですけど、まずそのバリアントダンジョンっていうこれコンテンツシリーズなんですけ Example ど、第1弾の舞台はシリアディハースイルです。なるほど。はい。ということは Sildine ユーダ Subterrane. 派の地下川みたいな、ロア結構好きな方は確かね、に聞いた名前だけはい、シラディハスイル、うんで、とある人物と一緒に探索するストーリーになっております。ダンジョンの中一緒に Explore the NPC depths と alongside a certain 探 someone. 索してまいります。さあどうなるなのでまあ今までねダンジョン攻略ってこうアライアンスレイドだとよくこうね水 I want Biggs and Wedge. Oh, help! Switch connection dead. Panic. Panic. Refresh. Help. Fixed. さあどうなる Fixed. まあ I fixed it. 今ま It's でねダ fine. ンジ It's ョン攻略 fine. ってこうアライアンスレイドだとよくこう Saved. ね水先案内人のよそうですねいますねこういるじゃないですか。 YouTube to the rescue. 一緒にこう Any なる resolutions? ほど結構喋ります。 Gross. でさらにですねこちらルート分 Yeah, the の分 quality 岐 is によっ pretty てで poor, す but I mean, we're 語られる watching 物語 PowerPoint が slides. 変わります。 I think we'll live, right? なんていうんだろう。より I think 詳 we'll し live. く It's こ PowerPoint う slides. 物 We'll 語 be を alright. 完成させてい I きた don't い need 人 it in は 8K. 何周かして分岐も全部洗ってなるほどね。で読み物が手に入るんで、はいそれを揃えていくと全体のお話が There'll be an NPC that's going to walk with you and まあだから一 dot 人で dot 気楽 dot. にこう何周もやって They 物語を talk こういろい quite ろ a bit. 掘り下げていこう A っていう very chatty のもできる NPC. し Depending on the route progression, the story will be different. If you want to enjoy the whole story, you'll have to do the dungeon a few times. 1人から4人で Someone very 一人から verbose. 4人で遊ぶ A verbose NPC.
なのでまあそんなになんて言うんだろう、そのクリア急ごうとかっていうことじゃないから、I think it's a ちょっとなん whopper. か落ち着いたは I think it's gotta be fucking pudding クリア way. っていこうかみたいな感 I'm じで telling you, it's やってもらえ fucking る pudding way. いいなと思ってます。もう日本語と Yoshpi says Raban. 誰 Maybe, だ who 誰だ knows? 大会誰と行くのか。大会もしくは誰だ王 Yeah. I look forward to doing a story time with Raban. I'll have a headache within the first 2 rooms. I'll be dead by room 3. 我が輩、この場所なら我が輩、どんな人の可 I 能 don't 性 think so. 我が輩、右の扉だと思う。どうか。貴様はどうか。 It could be for 俺は $1. 左だと思う。そうか。いや、ローワンかもしれない。 It could be for $1 or Hot 1 Wheels. 枚だけ、ご用意しております。どうぞ Fail Ool, they wouldn't do まあ that こ to んな us. 感じで空が見えるところもある。 They wouldn't do that で to す us. ね、結構 They ル would ー not ト put た Fail く Ool さん like で as a 見 constant 栄えも companion. する That's ところい that's っぱいあ dark. る You took it to a し dark place. まあ隠しルートみたいなのもあるから結構実はねスクショ映えするような場所もねご用意しているので一人で行けるのありがたいそうですね The very ぜひ chatty こう Gaius いろんな von Belsa. ことを Since there's going to be a few routes, だから Yoshpi まあ says, 白利発移動 there are actually a lot of places って inside the いうの dungeon が that are やりがちなんです suited け for どちゃんと screenshots. 変 Oh, 化つけるのに pretty. 開けた場所とかねそういうところも用意 Pretty. してますので I'd be fine with these. I'm down with these. テレジルートとアデレジルートっていうコメントもありありまますすねね。分割されているっていう吉田さんが拾ってくれてそういうことかっていう。どっちについていくの It's Lolorito. It's a leggy で and これ leggy. がバリアントダンジョン。今後もバリアントダンジョンはマイパッチではないですけど、We're planning to add further variant dungeons later. Not in every patch or anything, but we have planned another 2 for the 6.x cycle. やっていこうと思っているので、はい。覚えて Different stories. Oh, I'm 今 intrigued. 回単 I'm 発じゃない happy. こういうことをやっていこう。だから仕組みとして新しく作った。 Gasetsu would be a good choice. まあなんかカジュアル向けの、少人数 Gasetsu would be a good choice. でお話がくっついてる。 I bet it's Midgard Soma. そしてですね、はい。 But there is more. We have yet another battle content mode. こちらアナザーダンジョン。もうなんか AD やら DD やら VD やら忙しい、こちらもパッチ 6.25 で、公開となります、もうね名前つけるの困ってる我々も実は英語だとこっちにクライテリオンなんてさあじゃあこれは何かと申し Let's ます see what they say. まず、はいレベル90の4人で挑戦する Yeah, the other 高 one's 難度コン 60 as テンツ well. です出た Level 90 high difficulty さっきの challenge for バリアン 4  トダ player ンジョンが parties. お話もある NPC とも一緒に行く、うんまあカジュアル向けですよはいっていうコンテンツなんですけど、うんこっちはアナザアナザー全くそのーなるほど、さらにアナザーバージョン、は I don't like this. Appealing to both audiences. で、 Pick a レベ side, ル man. 90の4人でまあ挑戦していただくんですけど、はいこっちはもう I ロ like ール構成はガチです。あタンク1、ヒーラー1、TPS2 の Parties must まあ compromise いつも one side will heal ダンジョン 2 DPS. 構成ですね。はい No, I'm sick of appealing to both audiences. How's anybody supposed to be pissed off? 見た目はこのバリアントダンジョンに似てますが、構 They're 造とか visually 敵の similar to the 強さは variant 別物 dungeons, で but す。 overall なるほど。 structure, enemy strength まあ are リソ entirely ースはう different. まく The route is 流用して predetermined and not. 新しい So they're going to be special dungeons that で fit ルートは into 固定 this. で Ah, NPC this makes は more 同行 sense しま than せ the ん current dungeon pool. 我が Okay. 輩では太刀打ちできないで、Yeah, because that would fit こちらは more です than what we were talking about earlier さら with に M 内容を plus of the 作るん current です dungeon がアナ pool. ザーダンジョン第1弾は、こちらです。異分シラディハ水道と異分シラディ Another ハ Sildine 水道 substrate and の another Sildine 二つ substrate あります savage. I'm feeling another tournament coming on. Dungeon race? アナザーダンジョンの、1個目が、5区 I'm feeling like the 一個ぐらい PG arena might have to なるほど come ね back. イメージで形式ってつけちゃえたんですね We could call it the CDI, で the Criterion 異分の時点 Dungeon でもうそもそ Invitational. もはい難易度はかなり高くて、はは異分霊式はさらに Another dungeons are high difficulty by default, with Savage providing additional challenges. で絶つけるかどうかって迷ったんですけど Published 初だから the いきなり MDI, but 絶っ not. て書くとさそうね Sponsored by GLX.
でもまあ相当難しくは The Criterion でまあこれ Invitation ね to かねてか Invitational. ら特に海外の Well, it's still all about the から role ね playing. リクエストが Wow. 多かった少人数4人少人数用のコーナーコンテンツがぜひ欲しいな。Yeah, I'd be interested if they do the rewards. 8年言われてきたん Hot じゃない Tub かな Esports Savage Dungeon Seekers Recruiting. 感じなので、まあ随分こういろんなタイプのコーナーコンテンツ作ったのでいよいよ You can think of this as another dungeon being normal mode, the first dungeon in Criterion being extreme, and the second one being savage. There were a huge amount of requests from the community for this type of content, especially from overseas. 申請した場合は It's you マ lot. ッチングございます。こちらねまあマッチングで挑戦できます。 It's you lot. で Fucking Westerners. 特徴的なのがですね、通常の蘇生 Western influence. Normal methods of resurrection are prohibited, but each player is granted a limited number of revival actions. 渡します。じゃないと、そのヒーラーが死んだら終わるやんっていうことになっちゃうので、どのジョブで言っても蘇生手段を持ってます。その代わり通常の蘇生は使えませんっていう形でバランスを取ることにしました。はい。はい。Red Mage そこの方 Shambles. がね、負担がね、均等になるので、こういった形に。Is this really going to highlight the min maxes though? Is it going to be like all warrior ジョブ構 tanks? 成によって Are we going to have like 出ちゃうので Criterion.io scores of like, you can't even do savage without a warrior, mate. Can't even do savage. I mean, there's a slippy road here. Just saying, it's a slippy road. ああ、そうですね。ダンジョンなので People making groups. What is he playing, mate? Dark Knight. You is trash. You is trash, 全 mate. 滅してしまった。 They can't even do 34 keys. 異分シラディハ水道は We'll see. 一度倒した敵はまあ復活しませんよ。これは The dungeon name is shot to arse. Oh こ god. とはっていう気しかしない。 Defeated enemies do not revive after party wipe. じゃあ続いて異分シラディハ水道霊式の特徴をちょっとお話ししましょう。はい、お願いします。Okay, savage. こ Oh ちらは god. ですね、マッチングがございません。4人パーティーでのみ There's と no matchmaking for 申請してくださ savage. い You have to be a pre-formed group. そしてですね、蘇生手段など一切 It ご doesn't ざいませ extend ん。 past this though. Savage is the hardest and stops there. なし。 All Yes. methods of resurrection are prohibited. だからまあ He dies. その He dies. 途中でああボレボレってなったら3人でそうね。あとは頑張ってどこまで進むかみたいな。で全滅してしまった。 Don't say the ワイ whole プした dungeon ワイプした respawns って if な you った wipe. ら、一度倒した敵がですね、あら不思議全部復活してございます。なるほど。 Oh my god, 死ぬん that's だ。 brutal. 倒 That し is てですね brutal. そうダメです。そういうのは許さん。一定時間内にしかも Oh, that's brutal. 攻略しないと敵が超強化されます。And also, as a little extra tidbit, if you do not defeat the whole thing within a certain time, all the enemies get な buffed. るほど。なのでこうじわじわ進めていける異分シラディハ水道。言うて霊式の方はもう I mean, we have to try お this. 尻が決まってます。はい。おいでね。そう。 So not only do you need to chain pull, but まあ you can't 今回はその you can't die バリアン either. トダンジョン、それから Oh マザ yeah, ーダンジョン。 this sounds like fun はい actually. いろんな Sounds タイプ good. のプレイヤーの皆さんにそれぞれ楽しんでもらえる。まあもちろんね全部。 No waiting for cooldowns. Let me in, says Ozzy. Let me in. Hit me, coach. 開発からやってき I'm ます gonna have to learn the dungeons い now. よいよまた新しいねバトルコンテンツタイプとしてこの2つのね Well, luckily it's limited to one dungeon, right? It's just the Sildine subterranean with a set route. So we could do a tournament with time trials. We could actually do something. 楽しみですね。うんありがとうございます。しかし What's the reward? こういうの Title, で name. 結構こうギスギスっていう単語を言う人いるんだ Did I put gear in here, or is this going to be an alternative to Savage Raid gear, maybe? いやさあどうなりますねうん。はいまあまあでもいいんですよせっかく今回っていうか今 Glowing 最近の armor コンテンツ could be. いろんなタイプのねコンテンツを用意して、そうですねいろんな難易度用意できてるんで、うんまあやっぱり自分のプレイスタイル Let's talk about it in the あの live lesson. 合ったコンテンツをねこうチョイスして遊んで This is いただけると 625, so まあお話 this will be なので maybe バリアント January? ダンジョンをぜひねロアをより深くする62 is ため late にも August, so this is the ヨーロッパ patch にますま after す that. 詳しくなれたりしますので、うんぜひねそっちから楽しんでいただければと思いますいずれも 6.25 ではい公開となりますのでよろしくお願いしますはい、ありがとうございます。うんと
いったところで、 Yeah, nothing on islands yet. ここまで It'd be October. Yeah. 後半もまだまだござるのですが、 We're going to take a quick break because island sanctuaries are coming up. 無人島は And we want the time to talk about it. はい、後半すぐ来ますから。 We will continue this in 10 minutes. はい。今日は休憩はですね、Wow. 15分ほどいただきまして、 That was a lot. I feel like the like MSQ and Hildy and stuff was like, yeah, we're doing that as well. But wait, look here. 本日の休憩のお供を発表いたします。Hydrate. Yeah. 休憩できる休憩って書かれてたよ。 Short recap. Okay, yeah, I'll do a short recap for anybody who missed it while they're winding down here. So, release date of 6.2 is going to be late August. We didn't get a specific date, but it will be late August. I'll pull up some screenshots for you guys here as well. I'm not being rude, just want to quiet you down just a touch. We'll catch up with you a second. So, Season 2, the PvP is starting. 6.2 is going to be titled Buried Memory, is what they're calling it. Buried Memory. So, you can see they're coming late August. So, brand new MSQ. This was the main picture they teased with, but they only showed us a couple of things. Was this. So, you don't know who it is just yet, but speculate away as to who this is in the MSQ. We do know that Sid is returning to the MSQ. This is the other screenshot they shared. We will be getting Siddy back. He's there. 6.2 will also have the next part of the Tataru quest line. So Tataru's Grand Adventure will be coming there. The big one is that Tataru's next stage of the quest line is involving the Sky Pirates. So you do need to have done... Let's first complete the Shadow of Mahak quest lines. So you need to be doing them. Alright, if you enjoyed Tataru's stuff... Oh, it's Koji. What's he doing? Koji being Koji. So good. Primals. Yeah, it's coming up, isn't it? So yeah, you need to have been doing the Shadow Mac quest lines if you're doing Tataru's Grand Adventure and you want to follow with that. One of the big reveals that people were like 50-50 on, I think. A lot of people were happy, some people weren't happy, is that Hildebrand comes back in 625, and the new weapons that are coming to the game are going to be tied to the Hildebrand questline. So it will be a case of you need to do the Hildebrand questline if you want to get the new weapons. They didn't reveal the new weapons, so it could be the ones that players designed. Potentially. It could be, we don't know. They didn't show them. It could be the silly weapons that were introduced with the weapon design contest. But if you want those new weapons, you need to have done the Hildebrand quest lines. I recommend you don't skip, though, if you've never tried them. They're very fun, if you can embrace that. New Beast Tribe, or new Tribal Quest as it calls now, is going to be the Omicrons. It's the cafe at the end of the universe. So it's Gathering. It's Disciple of the Land Gathering. That's coming as well in 6.2. So some people need to work on their professions. Mentioning no names. Mentioning no names. Need to work on that. Of course, there's a new dungeon coming. It's called the Fell Court of Troya. And Troya is from Final Fantasy IV. If you remember that, that is the picture that came with it. So this will be the new dungeon. It is based on Troya from Final Fantasy IV. Which, of course, the new storyline taking place in Final Fantasy XIV is borrowing heavily from Final Fantasy IV. Worth recommending. There is going to be a new trial and a new extreme, but question mark, question mark. And they were very clear. These question mark numbers do not equate to the letters they are concealing. They're not equating to that. What? What's happening? Welcome and well met, my brave little spark. How long you've wandered. Let me get through this before while this is playing. The new raid is coming. One change they're making is that Savage will be delayed by 1 week. So yes, Pandemonium Abyssos is coming, but the Savage will be delayed by 1 week, so people can enjoy the new content.
Yeah, we've seen this video several times. It's good. It's good. Don't get me wrong. Push the release of Savage. They're doing this as a test run, though. So they're going to delay it by 1 week. See how people like it. See if they don't like it. See if people just make all their third-party add-ons before the raid even starts, and so on and so forth. But yes, they're going to give it a try. It might not be the way it is going forward, but they've got to try it out so people don't have to skip everything when the new content comes out. So the raiders can relax. There will be a new Unreal, and it is going to be Sephiroth. Is the new Unreal that's coming. Sephi returns as the brand new Unreal. We'll see how that goes. Should be a lot of fun regardless. Job changes are also coming, but the extensive ones that Dragoon and Astrologian need have been postponed. They'll be doing them at a later date because Astrologian and Dragoon need much more work. So it will be quite some time until that happens. So everyone else, hold on to your butts. And interesting for the nerds, they're going to change crit and direct hit adjustments because there are some classes that don't benefit from crit buffs. They don't like that. So they're going to change it so that it is still a benefit to you, because it kind of sucks if your spells are guaranteed crits and so it gives you a crit buff and it does nothing for you and everybody else is getting buffed and you just feel like a sad little man. Sad days. Yeah, it's a huge buff. It's good. Yeah, it's really good for those classes. So it's nice to see that they're addressing stuff like that. Usually it just gets like, oh, that's the benefit, you know, whatever. They're adding duty support for the people who enjoy doing the solo duties special. For Snowcloak, the Keeper of the Lake, Som-Al, the Airy, and Vault. And they did show that Ysel takes part in one of these. Just a quick look at that. Ysel is there with some of these duties. So, hugely popular feature by what I can estimate. They also are revamping, and they said veterans might not like this. You might be disappointed if you're a veteran of the game. They are revamping the Thorn March. Good King Mooglebog is being revamped because it was too difficult, seemingly. So they're revamping it. So if you're a veteran of the game, you may not enjoy the changes they've made. So they're just pre-warning you, it's going to be much easier. It's a slap in the face of the veteran players who have already done it countless times. Yeah, that's one of the things they said. So the bigger announcements were the variant dungeons. So for the more casual players, they're going to introduce the variant dungeons. This is casual play from 1 to 4, so it's soloable and up to 4 players, where you get to pick and choose. There's no role restrictions. You can change jobs. You can do what you want. Enemy strength is determined by the party size, and it'll have different routes through it that tell you a different story. So for the casual side, that should be really fun. Get different stories. You'll have alternative routes throughout the dungeon to figure out where you want to go. So it's going to be called the Sildan Subterrane. There's going to be an NPC with you. They've described as being chatty. That's the only clue they gave. There's going to be an NPC alongside you in the variant dungeons that is going to be chatty. So take your pick. I think Gosetsu might be along with you. However, for the more hardcore among you, there will be the Criterion dungeons. The Criterion dungeons are pretty goddamn brutal. These are going to be level 90 difficulty for 4 players. There will be something called Another Dungeon. This is also going to be the Sildan Subterrane, but it doesn't have alternative routes through it. There is a set route through it. In this one, you have limited amount of resurrections. It will be tied to the content you beat, and when you kill things, they won't respawn as you move through that dungeon. There's also going to be Savage Criterion Dungeon. And in the Savage Dungeon, cannot die. There's no... Well, you can die, but there's no resurrection. You can die, but there's no res allowed. And if you're have a full party wipe, if you wipe while doing this, every single enemy will respawn. So you start at the beginning. And if you take your time, there is a timer in the dungeon. And if you take too long, the enemy, the dungeon just enrages and kicks you in the dick. So for the hardcore out there, there's something else here. For the hardcore out there, there's something for you, yeah? So there you go. There you go. But after their break, they're going to be back in about 5 minutes. They will be going through Island.
The island sanctuaries. So that's the next subject. So let me grab a fresh drink. While you're here, might as well make some. Okay. Excellent. So, what you want to do is log off, really. If you're... It'll be about half an hour, so yeah. All right, okay. Yeah. I'm not missing the end of the live letter. Whew. I'll have to take a quick stream break after the live letter because we're getting our network sorted. We'll be back for drama. Back for drama. Oh, God. Here we go. はい、戻ってまいりました。第71回ファイナルファンタジー14プロデューサーレターライブをお送りしております。はい。
皆さん、しっかり休憩いただけたでしょうか。Excite me. ねね。 There's so much expectation on these islands. え。すいません皆さん There's so much expectation. ー Is Twitch back up? 多分この後動画がですねとか喋ってるうちに3分あったうちの1分少々主なものを使ってしまってここから後半戦開けたら1分で再開ですみたいなことを言われて、でもなんかね、ちょっと見てたら、はい吉田今日咳多いな。大丈夫か？タ Perfect. バコ吸いすぎなんです最近。仕事がね。Apparently we went to a break too slowly. We got shouted at. 半端じゃなく増えるんで。 We didn't go for a break quick まだ enough. まだ聞き苦しければすいません。 Sound like Chris during our PvP tournament. ま You've あ got 毎 1 回山が minute. 来るじゃないですか。うん。今回今何合目ぐらいにいるんですか。まだピークは超えている。もう全然ですよ。もう全然ですよ。私何個肩書きあると思ってるんですか？そうなんですよね。そうなんですよ。そうなんですよ。 Chat has told me that I'm coughing a lot today. I've been smoking a lot lately. Sorry. Work is very stressful. 中定例が全部キャンセル。 Yoshi P. 気づく。 Yoshi P. いやもうなんか全社業務もすごいんでやっぱり、うん言って一応さ取締役そうですやりしっかり取締役執行役員でやりさ開発なんか担当懲悪的なのがあっ Need some て sleep. 第 Need 三 some 開 veg. 発事業本部の 110. ことも考えなきゃいけないし、評価もね全部ねそうですねやらなきゃいけないしそうなんですよ。いろいろございますね。そうなんです A little で badge. まあ本当さ最近ありがたいことに It's because he's been pushing his plus score in the night. So when ビ it ジネ launches, ス系 he's の rated IOs いろんな through メ the ディアさんとかからあ講演依頼 Marvel says, we in the team notice when Yoshi P is heading towards another mountain at work Yeah, because the yeah. interactions go down a lot. もう全部お断りさせていただいてもう本当無理です。 He's in his cave 本当ごめんなさい again. で僕みたいいやもう He's in his 本当 cave び again. っくりするぐらいなんかすごい人たちが出てるやつとかから来るの。講演しませんか？ I imagine Final Fantasy 16 means a hell of a lot to him, right? 高校生の This is 時の a big deal for him and the 僕ね team. 結構親族の中では Coming off the success of 14, that's it. now he's got 16 to deal with. I'm sure he's like, その same with us. 結構 Yeah. ねみんななんか Yeah, 先 I 生 know. やってたりとかあいつは割と固めな方。そうだったんですよ。あいつはなんか何なんだ All the pressure. ちょっと空気があったんですけどもうなんかほんと僕なんか出したらあれですよって I keep getting a lot of requests from media for interviews. びっくりするぐらいねいろんなStage panels and public appearances lately. Some of them with a lot of famous people as well. I have to decline them エンジニア all. 目 I'm 指して too ます busy. とかゲーム業界目指してますっていうそういうものに Sorry. はできる限りご協力したい昔からおっしゃってますよね。 Sorry. 芸大でもやらせてもらったぐらいなんでメキシコにも行きます。そうなんですよ Sorry. そうなんですよ学生さん向けはねちゃんとしてもなんですけどそれすらね That explains some 申 things, し訳ないで Dubs. すって言って断りしてるね自分も I can reveal it now he said that. We were I can reveal it ま now. あすいません余談で We した were planning to という fly わけ to で Japan タバコを and have a meeting with the dev すい team. ませんお聞き苦しければ流してください体調は大丈夫ですはい、 Thought we They were got some Kohan sort of Ikimasho. arrangement that's not Hi. happening. 後半戦こちらから We've been working on that for about 3 months now. Well, Nup says. 良いせ。出た。さあいよいよ Okay, here we go. いよいよ言ってからなかなか情報が出てこなかった We tried, we tried, we tried. はい。もう組み上がってきてですねほ僕の実 Okay, we've got jolly, も happy 始まって family ます music. ただですね今まだちょっとバグが多くてですねああまりにもでかいんでコンテンツ全体がちょっとバグがまだ多くて今日ちょっと実機ではご紹介できないので、うんまあそもそも Time to be disappointed. ってどんなコンテン There's a lot of ツで people 何ができる expecting a の lot ってい out う of ところからちょっとご紹介した上ではい。次回第72回 I mean, you have to assume this is why Ishgard got most of the free company 6.2 houses. 特集パート2の方で Whatever they're ちょっ doing と here. 実機も交えてですねお伝えできればと思ってるので、うん今日はちょっとはい。 All right, so we know you've all been waiting for this, and we haven't given much はいご理解 info. いただける So here we go. はい。よろしくお願いします。では概要からいきましょう。ほい。まずですね、全プレイヤーにですね、うんお一人につき、はいお一つ There's still a 無人 huge 島を amount of 差 bugs し上 with げ it, ま so す I ので can't show you 開 footage 拓 in していた game だき yet. ま I'm す sorry. 一人と That'll be Sorry, during don't. the next live letter. So Okay. today will be written in はい info only. まあ、ざっくり言うとですね、その無人島でですね、うん素材を収集したり、はい。まあ、動物のお世話をしたり、Enjoy new 拠点を casual 作った solo り gameplay, gather 攻撃品を materials, 作っ care た for り creatures, build facilities, と craft にかくソロ items. で、マイペースで Sounds awfully familiar. 楽しめる、ゆったりできる。
新しいコンテンツなるほどというくくりになっております。はい。でまあこの素材収集とか拠点作りとか工芸品生産っていうと、まあクラフター As a non-crafter, I feel なるか insulted. もしれないですけど、クラフターとか Every single player will get their very own 一 island. 切必要ございません。もうここ専用。Oh, no leveling crafters is required. はい。 Yeah. で Victory, baby. 一人一個もらえるはい無人島ってさ、 Saved. 言うて何？ちっちゃいんですよ Saved. そうね。 Save 無人島とは dudes. そうね。みんな多分想像 Absolutely つかまない saved. 今日唯一出せるスクリーンショット。スクリーンショット。はい It。says not required, but you can get more stuff if you do it. It's not required. 無人島ね。あ無人島。 That is an awful Arabic screenshot. polygon. What the fuck? 粗めのポリゴン。 Is this Turkish? 右下はい。がですね、なんか島のまあ入り江です。入り江ですね。 They're 入り江 blocking out the. Yeah, they're literally showing you the beach and 入 nothing り江 else. になん Okay. か小さい点がポツンとあるのって。 Can confirm it looks like an island, guys. なんか砂浜にですね、黒い点がポツってあるんですよね。皆さんよくご覧。This is the only screenshot I'm allowed to show これ it 何 today. かと申しますと、はい。ルガディです。わかっちゃったね。あれがルガディ。なるほどなるほど黒い点がルガディ。あ、そっか。サイズ感わかんないからね。そうそうそう、なるほどねサイズ感のために。 Alright, we got a Rogan in for scale. このモザイク Fantastic. の向こう側にあるすべての島をお一人一頭ずつ差し上げますので、でかいな。え It's big. Yeah, it's えい big. ただきます。 Well, I assume it's like different areas for different materials, different biomes. Can we 大体 crack the pixelation? サイズ感。サイ Frost, ズ感は winter area, 次回ね、どんな島なのかは tundra. 動いてる。ご紹介したいと思いはいます。。はい。しかもですね、こちら、ただ Oh, で they should も have らえ done a ます Lala for scale. 太っ腹。ほんのちょっとクエストやってもらえる。 Maybe they have. Maybe that Rogan is ただ stood next to a Lala. はい。 Maybe it's that dot. さて、では、無人島でできることを It's like Besaid. ご紹介していきましょう。はい、お願いします。まずですね、大自然。 Just to confirm, every player will get their own か island ら completely 素 for 材 free. を集めていただきます。で、まあ、今、無人島ではあるんですけど、 Murder nature どうやらかつては、一時期、人がちょっと住んでいたけど、打ち捨てられて今は使われてないみたいな感じですね。なんかどっかの日本のテレビ番組の設定みたいな気もしますけど。まあ、大自然から素材を集めます。はい。で、素材は、ここで手に入る素材っていうのは、無人島専用になってます。うんで、専用のバッグを作りましたので、あインベントリーを圧迫するということはございません。 Like an island bag. 専用のバッグにジャガスが入っていきます。うん。 Any coal? これ助かる。はい。安心。 What are the odds on coal? でですね、 Can we 素 mine 材 some から Bitcoin? まずそもそも道具を作ってもらったりします。うん。最初は手でこう。はい。 This is got to be some people's only game. 集める They're going to pay a まあ subscription for 最低限 Final Fantasy 集めたら 14 and それで never まず leave this ちょっと fucking island. なんかね、斧的な They're gonna be ものを作ってもらったら lost there. そう斧を Like 使うと trapped またこれ souls. も増えるみたいな、まあちょっと道具を作って新しい素材をゲットしてさらにね効率化 That's me, baby, and I can't fucking wait. もうなんか島もらったけど俺別に開拓適当でいいやっていう人も全然それで構わないので、はいはい。 That's ま me, ずまあそん baby, な and 感 I じで can't 素 fucking 材を wait. 集められます。はい。で次無人島でできることに、 Yeah, can 畑 you を作れ invite ます people to your island? I assume so. 畑土地を切り開いてうんうん。 I already feel like I know everything that's on the island side そこ tree. に畑を作ってですね。で、そこで農作物、作物をね、育てることができます。で、島で拾える種から育てて、まあ収穫をするんですけど、もうハウジングの栽培とはもう別物なんです If you're the kind of player that wants their own island, isn't really interested in developing it further, that's fine as well. Yeah, don't have to bother with it. It's fine. で、さらにですね Materials you gather on the island are 島 specifically には made です for ね island content. There is a separate inventory for it, and they do not 今 clutter your ワイワイ normal してるんで inventory. まあそれをですね、捕獲してです I ね、 like. 連れてきてですね、飼育場所を作ってですね、はい飼育することもできます。おうで、稀にですね、レアカラーとかユニークな動物が出現することもございます。 Collect and まあ、だから care 自 for 分の various お気に入りの creatures. 動 Keep 物 an だ eye け out for rare もう連れて Pokemon. きて可愛がって名前もねつけれますんで Shinies! はいなのでもうぜひ気に入った名前をつけてですね、 Oh, I'm gonna lose so many members of my community. They're just gonna Yeah. vanish from the crawler house. I'm in my island. さらにですね The shinies on a 54-hour 拠点と呼んでいる respawn. And it's only up for 1一応この second. 辺りに I'll find ね it.
その活動拠点を作りましょうみたいなのがございますんで、Today's the day. 施設を建築することができます。で、これ何段階っていう You can, yes, guys, you can name the animals you してい capture. くんですけど、まあそれをですね、やっていくと、さらにこう開拓していくために便利機能がさらにその施設に付随して開放されたりします。で、まあ基本的には Oh, no. こうグレードアップさせていく遊びなんですけど、グレードアップしきるともう見た目はどれにしますみたいな。 After 選んでいい adventure plates, how can they なんか初期 possibly の一 allow 番 this? That's my question. ボロいのが好きなの。ああ、なるほど。 After adventure plates, まあそんな how 感 is じ this に okay? 選んだりもできる。で、はい、さらにですね、まあこれで機能開放されると、さらにやれる開拓項目が増えるみたいなイメージでいただければいいんですよ。I'm actually going to be here all day. I know it. ハウジングでずっと Release the やりたいっていう minions. Oh my まあ god, 構造上 no. 難しかったんですけど、この無人島 All of で them? どうしてもミニオンの放し飼いは達成しようっていうのでやってたんで、その拠点内にですね、好きなミニオンを放し飼いにして、 Your favorite minions may wander freely within your base. そうなんですけど、好きなミニオンだけで、まあなんか自分のくつろぎのそのね拠点をね、場所にしておこうみたいな。I feel like somebody's got to be like a little kid, you know, with their wrestling action figures. で、さらにですね、 No, Minish Tola, you don't love 無 Minish 人島でできる Thancred. こと4、工芸品というのを作れます。じゃあ何やそれ、島の素材を組み合 Create わせて handicrafts. Assemble collected material into handicrafts and export them. Try to align exports with market demand for the best. It has its own 流 economy. 行とか、それから相場っていうのを読んで、まあ利益を上げる遊びです。ああ、なるほどね。で、ただこれギルじゃなくて、無人島専用のYeah, handicrafts will be sold for island-specific currency, not guild. It has its own 流行と相場 economy. っていうと、何他 Holy のプレイヤーの影響とかあんのみたいな。それね、今回ソロに特化してる。 Gameplay is not affected by そ other れ players' その人それぞ actions. れに、Oh, who's 流行と cornering the 相場が fucking 設 Qua 定 market? されるんで気楽に Crypto. 遊んでいける。はい。という感じになっております。なるほで、さらにですね、報酬アイテム There's got to be と players そ who の are 通貨を like, 交換して MSQ, what's that? その様々なね、What are you talking about? 無人島の開拓の中でのいろんな遊びで得られる Alright, 通貨 special がございま items. すので、はい、その通貨とアイテムを交換して、まあ報酬ど。なをるほど。得ることも。 I think if you're in a good free company, you could probably get some good trades going, right? で、さらに、フレンドとの交流、フレンドとかですね、Oh, フリ none ー of カン that. パニーのメンバーに関しては、 No. 訪問 OK にしておけば、 No. お互いの、無人島を行き来することは可能です。まあ、 Get これは off もう my 個人で island. 自分だけの遊びにしたいというのであれば、はいシャットアウトすることもできますし、はい。なので、ちょっと Island review? It depends how customizable い they ろいろ are, 手が right? 入って But I いろいろ kind of feel like they're 開拓 going して all out こうなったらさ customization. なんか Because there's no 今日は practical use to the うちの islands, 島 so で it's all やるみたいな customization. そんな I 感 have じ to imagine. Friends on my island move me. もうなんか全員が夢中で作るっていうイメージは持ってないです。まったりやりたい。 There's always a way, though, right? If there's a market board or whatever, you could definitely arrange some sort of で cheaper それも trades. なんか機能がアップグレードしていくと What if they'll keep an eye on stuff 一 like 括でお願いする機能 You とかも post ある it now, and I'll buy it right 気楽 now. にとにかくやってみていただきたいなと Like we 思って used to る do の through the で black market auction house in WoW. で段階を経てですね、はいさっきの巨大な島エリア拡張っていうのが行われて広がっていって、まあ最終的にはああなるっていうふうに思ってください。 Yeah, the market can't be Popular influenced, so it must be set Captain prices then. I wonder if they're doing some 見 sort た of 目だ like. けのものを立てる The only way it can't be influenced from the players is if you can't set the price or あ anything. と It's は all like a まあ completely 最終 dead 的には set. フライング解放して飛べるし We think this is going to be a really comfy あ and とマウント casual スピードはね content. 結構早く通常のエリ We アで do は not できないぐらい expect players to go ham グラウン on ド the マウン island トスピード上げとい developments. たので、その辺は逆にソロで時間に縛られない遊びだからこそ、普段かかってるそのストレスっていうのをできるだけなくしていったので、結構早いですね。 Okay. Yeah, yeah, 飛べるっていう3文字が吉田さんの口から出た瞬間、風脈はあるのかっていう。文脈ないんじゃないかな。
まあある程度探 This is 索し got, ないと guys, いけない。 take your time, right? This is content that should last you for months. You don't need to turbo grind the shit out of it the second it's put into まあ the そん game. な Nice and でまあ simple. ここ You'll から get また that 発 new 展させ axe てっ in た a り、 month's time. 時折パッチで手を入れたりするから、 Free and まあ遊んでって breezy. 例えば今ちょっとコ Free メ and ントにもあったんですけど NPC が遊びに来てくれたら嬉しいなとか Are we putting Aether currents on it? Is there そうアイデア flying? とかこんなことできたら No, いいな but って you ことを will have to プレイを explore the island. フィード I'm バックい sure ただ they ければ will. 僕らがまあアップデートの参考にもねぜひさせていただきます Channeling the turbo elephant? Yeah, I'm going full on. まあ大体今日はちょっとそのできることだけちょっとお伝えしてるんですけど Don't pay まあ myself. 次回はちょっと実機を交えてでただいきなりこう島渡されて「はいどうぞ好きにしてください」ってちょっと辛いじゃん。まあまあまあ。で何すんの This is a black hole. いや This should terrify you. This is a black hole. なので一応序盤のチュート I リア can ル imagine で like the amount of dev time that has to go into this into 最初の道具を作り future updates is enormous because people are あ gonna の手 fall 作 in 業で love 取れ with るもの this. からもう一段取って This 最 is a 低限の never-ending 拠 black 点を作 hole. って最低限の畑を Chat is apparently 作って asking if 最 NPCs 低 could 限 come to の visit. こう If you had feedback like that, please let us know. We can gather ideas of future ちゃんと updates. こうなんだろう Please To say do 方式で no. 一応進めていきますけどもうそっから先は You can't have どうぞ somebody sat in that island やること sanctuary は for やらな 5くて weeks もいい waiting し for your や soul って to もいい visit. しなるほどなるほど。感じになっているので Jeez, であんまりちょっと今調整いろいろプレイしながらやってるんですけどあんまり手は引っ張りすぎないでくれとやらされてる感になっちゃうと、はいそれはそれで違うんで She's here. なのでまあとはいえね She wouldn't even need to interact. They could just spawn the model in. Just have this dead soulless creature there. なんかマイクラのようにこう During the initial design Gori, process, you'll Iwata develop the bare 自分 minimum で on 作 the り変えて island. そういうのじゃない Everything after that, ご注意ください entirely up to you, Hi. guys. Entirely up to you. 天候は変わりますけどはい。なんかずっと俺んとこ雨なんだよなってなるのも嫌なんでちょっとね結構気持ちよく晴れがあは多 This め is に not like Minecraft. It's still Final Fantasy 14. Okay. はいというわけで I don't think 次回 people are ちょっと thinking Minecraft を with this, 交え if て I'm です being ね honest. どんな広さどんな爽快感みたいなね気持ちいいのは気持ちいい Part 2. あ Is that the と next live letter? 拠 they said? 点に You know, Ross is just got to have Harem Island. なんとかこれちょっとリクエストしてテストしてまあこれでいこうかってなったんですけどオーケストリオンを置けるように Yeah, it said it's full of bugs, so I mean, I wouldn't be like devastated if there is delays or they have to keep 拠 pushing 点 it にオー back. ケストリオンを置いて好 This き is な this is like an 音楽 entirely かけてると different game they're, 離 they're れてく putting る in. 音だんだん小さくなってくるんですよ波長範囲からはい。減衰して What it Yeah. sounds like to me is So, like this is 畑 basically like we're just putting a brand new game within 作業 Final やってる Fantasy 時に 14. ちょっと遠くのね拠点からね悠久の風が流れてきたりしててこれええなって言ってやってたんでまあ好きな曲をでまあ最終エリアとかに行くと専用の曲流れたりとかするんで Yeah, just pull the patch 結 hits. 構 Yeah, ほぼ that's の fine. いい感じの We will have weather changes on the island, but it's usually very sunny. We're still testing this part, but you can place an orchestra in the base. But the further you go away, the further music will sound. はい、ありがと Can we put speakers in the forest? What if I want a cat jam while I'm out う。 grinding? What about grinding my shinies? はいここまず During the next live letter, we will show you in-game footage and have more で details. 続いていきましょうかはい。 Oh! すいません大変お待たせしましたが I would アドベンチャ consider it a ープレート success. とポートレート機能をアップデートしてですね、ようやくパッチ 6.2 でベータ版から正式リリース版とさせていただけるようになりました。はい、お待たせいたしました。はい、お待たせしま Now した。 they've figured out exactly じゃ which あちょっと ones 何が変わ result in the ってい most. くのかというところを erotic ちょっとご pictures. 説明させていただこうと思います We。can fix it now. まずとにかく分かりづらいポートレートの関連付けの仕組みっていうのを Yeah, the eventually it was 根 just 底 a から beta 作り直 phase. し I ま think した they やっぱり literally used it あ to まり find にも out 仕様が exactly 複雑 how だっていう people were creating bad ことで shots and butthole shots and crotch で shots. ですね、まず And now they 現状 can adjust. 今皆さんに公開されているパッチ 6.2 前の状態ってどうだったかというのを一応図にしました。はい、 Before 6.2. 今の状態です。まずポートレートこうたくさん作るんですけど、それらをさら Oh, にです cool. A ね number of portraits could be created ア and ド then ベン used チャ for ー any プレートにも purpose. 適 With 用で proving きる our し lazy コンテン portraits, ツ用 current ポート game レー is トにもできる reflected. しギアセットにも関連付けられるっていうはい。 Oh, that's great. 自由度が一見高いんですけど、結果めちゃくちゃ分かりづらくて、なんでセットしたのにこれ
The whole portrait linking system was too 元に戻るの？ confusing. みたいな。 It was. It で、そ was のうち multiple もういいや、 menus もう all the って。 time. Yeah, it was annoying. だからクリスタルコンフリクト Yeah, や it って was い a ても total mess. Like, click メイ here, ンで多 then 分 go 使っ into てた here, 曲は now go 結構 back, きっちりあ now るんです go け into ど that one. そのちょっと使ってみっかなになるとみんなスンってなるんですよ。あれ、 On day そう one, it 分 was か a んなくな total って pain in ね、 the 多分 ass. 投げてるんだろうなって。 I haven't messed with my bench plate in よ a うわ while. からん I なん made か my perfect one 一 day 個やれ one. たけどみたいな Magnifique. 感じなんで、もうこれダメだとやっぱり。でもポートレートを作ってから各用途に適用するっていう形になってって、しかもプレビューするときとか編集するときはその時 You still haven't figured it out. 装備じゃなくて現在の装備が使われるから Oh, it's 余計わかんないですよ。あれおかしい。 Absolute 俺さっき perfection. Although I think it needs よし updating き again. っちり作ったのに、なんで Certainly in ここ PvP. すいません I 根 think 本 it 的に kept 作り goofing 直 me して around. じゃあどうなるかというとですね、 The system was far too confusing. In the end, a lot of portraits ended up just player characters standing there with no まず expression. 左側出しましょう。 Yeah, はい those first few days of theア the ドベン crystalline チャラ conflicts ープ were レ a ート little に rough. はもうアドベンチャラープレート用のポートレートを作れます。これはもうだからキャラクターの名刺のようなイメージですね。どのジョブをやってようが、はい、現在のジョブは関係ないと、もう私の名刺としてはこのポートレートを常に使います。で、さらに So, what does it ギア mean セ when we're ット telling に you 対 we've して rebuilt it? ポートレートを作るっていう紐付けることにしました。 I assume you just なので link the ギア ones セ and ッ you トの just 数 toggle 分 it to ポ be ート that's レート what I が always 作れ want る。 when I have that setting. だから例えばナイトでギアセット1がナイトだったら That makes sense to me. ナイト用のポートレートを A 作れば different portrait is もうそれは created も for う each そのまま avenue of use. 保 When 存される previewing or っていう editing gear, もう単純に editing 1対 gear 1 used に during portrait 紐付け creation is て reflected これを instead ク of ロス current させよ gear. うと Okay, す so る your から game わ won't けがわ change. からなくなっ That's た good. り、さらにチート対策とかデータ書き換えを外部からできないようにするためにはみたいな複雑なことが入って分かりづらくなってしまうので、はい、もう単純に1対1にしましょう。なるほど。ということにしました。なので用途ごとに1対1で紐付くポートレートっていうのを作っていただきます。でプレビューや編集の際はその保存した時の、で出るので混乱することがない。今の装備 The confusion came as a result of us trying to cross one portrait into too many different features. Agreed. ただですね、申し訳ない、本当に申し訳ないですけど、 Many plates. データの構造から何から全部作り直したためにですね、なんとか保持したかったんですけど、現在ベータ版で Yeah, this is way nicer. 皆さんが作ったデータ、すいません、ちょっとそのまま引き継げないという状 Oh, 態になっ no! てしまったので、ここだけ本当すいません。 No! ポートレートの情報だけすいません。 No! ちょっともう構造から全てしま Disaster! ったためになんとか保持したかったんですけ Disaster ど、それをやろうとするとやっぱりますます分かりにくい仕組みになりそうだったので、すみませんがよろしくお願いします。 I've only made one and I で don't で want to す make it ね again. じゃあちょっと It's so 具 good. 体的にどう編集するのっていうの We're を all gonna be 正式版の方でちょっとご plateless. 紹介 We're all gonna be したいと plateless 思い scum. ます。パッチ 6.2 以降のポートレート Veggie plate portraits and search comments may be edited from the veggie plate interface. Portraits may be updated to reflect current equipment, but players may also choose to edit only camera settings and ポート motions, レートは etc. もうガチ1 We're 対 all 1な gonna の be で、ここ plateless. からYoshi P says we are very, very, very sorry for this, but the data of your current portraits can't be taken over after the official release. You will have to recreate your adventure plates. アドベンチャラープレートを作るぞっつったら、 Remember we ここだけ once で完結できるように lived. なっているので、まあ自分がどんな情 Yeah, 報を get や him っていたの saved. で、 Can I こ export れ it or 自分の自己紹 something? 介はこれだっていうのをここで作っていただけたらな。 It'll never be the same. で It'll ですね never be the same, man. It'll never be the same. Brutal. 装備をね、新しい Absolutely 今現在 brutal. の装備に書き換えたいっていう場合はもちろんボタン一発で書き換えることもできま This す is the し、 worst thing I've heard today, 装備を変えずに unironically. カメラやモーションだけ編集ということができるようになってますので、より便利で分かりやすくなったと思います。なるほど。Plateless. All of us are going to be そ plateless. のギアセットごとのってどうなるのかというとですね、 The gear set list will be displayed in the portrait interface. Allow players to create a corresponding portrait for each set. Oh, I mean, this is great. Like the changes are fantastic. という形に変わります。 Yeah, the changes are おそらく fantastic. 超直感的。 I can't remember what emo it was to get the ギア mouth セ so ットが wide 全部出て open. んのね。で、これごとにポー You ト can レ see ート my 作ればいい stomach のね down と。 mine. It was well good. 確かに。わかりやすいですね。 Well, at least the evil Lalafels are in shambles. これが I な can んでこ rejoice う in な the って fact な that かった all っていう話なんです Lalafels けど、や and っぱ their そこ devil はとに pictures か are く all 便利 fucking に going away. いろんな使い方をしてもらおう。でもチートも防がないとなってああなっちゃったんで、もうここはもう1対1で一度設定したら逆に言うと
とずっと反映されるわけだから、こうしましょうということでですね。The emote was joy. I mean, I can just check it when I go in. で、 I won't 当然 know. I'll forget. 機能追加というのも行っておりまして、Maybe it's time I had a new one. Maybe I'll look at it optimistically. It's time we changed it. まずですね、コンテンツ用ポートレートって今、クリスタルコンフリクトにのみ対応してるんですけど、パッチ 6.2 ではドマ式麻雀に、対応。It's the portraits used during Dolmen Mahjong. 今、インスタンスダンジョンとかもテストをやってるんですけど、ちょっと 6.2 には間に合いそうにないので、ちょっとその次にさせていただきますけど、ちなみに ID も出したくない人は出さないっていうオプションをつけるようにするので、よりいろんな人のポートレートが見れるっていう方が楽しくていいやっていう人は感じで今作っているので、もうちょっとまあその分ちょっとね、作んなきゃいけないので時間かかってるんですけど、こっちはまた 6.2 以降でやっていこうと思ってます。で、今回そのポートレートに使用できるモーションっていうのを新たにさらに追加させていただいております。それから装飾用飾り付けですね。飾りを。それから最も多分欲しいであろうこのポートレートを一回作ったやつのモーションとカメラの設定をコピーして、こうさらに装備だけ変える、ジョブだけ変えるっていうのがやりやすくなるようにコピー機能までそして 6.2 で I'm sure the new poses will all be safe. 思っております。We are still working on the portraits being shown in dungeons too, but we haven't finished the feature yet, so that'll be a little bit later in the future. という声もあると思うんですけど、まあちょっとそこはねデバッグもあるんで徐々に増やしていけたら。So it is coming to dungeons at some point, but not yet. はい。というわけで大変お待たせしましたが、根本から I feel that could make the dungeons more toxic. よりシンプルでより使いやすい形でパッチ 6.2 からアドベンチャープレゼント正式リリースというふうにさせていただければと思います。You gotta think less of them, right? They join the dungeon, they're fucking poor. さて、さらにですね、他にも細かくアップデートがあるんですけど、You gotta have that judgment, you know it. まあ今日お伝えするものだけが全てじゃないんですけど、ざっとその他のアップデートをお伝えしていこうかなと思います。まず、パッチ 6.2、グースパッチでですので、新たなアラガントームストーンが登場いたします。こちらのですね、アラガントームストーン、我々の語彙力だいぶなくなってまいりましたが、新たなアラガントームストーンは因果と申します。因果。Elegant tombstones of casualness. 今ガラコロがやってるから因果消滅って言いたいだけやないかっていう。I read that as casualness. Causality. 因果です。Okay. I read that as elegant tombstones of casual. 消えるときに因果消滅って言われて因果を Give me some more casual tombstones. まあまあまあ。因果です。We are running out of names to name the new tombstones. That's fair. レイドに合わせてですね、追加実装されます。Yeah, so if any of you high-level crafters could go ahead and send me like some pentamelded gear again, と手が回ってthat'd be really cool. 他のプレイヤーに I just say I do it myself, but I'm busy. 出せるようになります。しかもですね、ability request repairs will yes! Oh, get wrecked! Get wrecked! Oh, yes! レイドで Get absolutely wrecked, Corliss! Oh, baby! Get wrecked, you smug crafter mentors! Imagine having to go out to repair your gear. Get absolutely wrecked, you smug losers! Oh, yes. なので、ぜひね、やばい耐久度がっていう場合は、Oh, that's good squishy. してあげて。That's good squishy. そして What do you mean don't repair Mike's gear out of spite? だいぶまあ、申請の時から古くなってきて、各コンボのつながりとか、非常に分かりにくくなってきたということでですね、アクションリストの表示をリニューアル今回しました。次に Chat bubbles added for people who want them? どんな感じかというとですね、アクションリストの中で、コンボルートがあるものは、こういった形で、コンボルートごとに。しかもですね、レベルに応じてこのアクション入れ替わりますよっていうものは、変化アクションっていうのを押すとですね、レベル26の時はレイジ・オブ・ハローネで、
まあ、60今60以上なんで、ま That's a nice あ、 change. やる That's good. アソリティになってますけど、っていう感じで分かりやすくするようにしました。で、トー Oh, タル the エクリプ repair スから change, プロ best ミネンスの announcement of the 本 day. ですよと。で、それぞれ独立 So したウェ sick ポン and スキルは tired 独 of 立 people した rubbing in 形 my で face. I'm so tired of で、 it. これ、いやいや、 So 従来の表示の方が tired of 良かったっていう方もいると思うの Oh, で、切り替え可能にしてあります。右下に通常表示とツリー表示を Declined? Are you all turning against me? なりますので、はい。はい。その方が、分かり That's ます。 the end of the slide. So either there's a new slide or there's no chat bubbles coming. はい。さらにですね、 Come on. Be a pal. 続いては、Oh, slide cutscene. Yes. Chat bubbles. Come on. 採掘士、園芸士、漁師の聖戦にレア素材を、今回追加させていただきます。Rare materials added to ethereal reductions performed by miners, botanists, and crafting みたいな noobs. のは入れてはいない。 Okay. なるほどなるほど。はい、他のものをクラフトするときに使うレア素材みたいなのね、ちょっと入れております。 All right, for ちょっとね、 smuggers. 遊び Yeah. 幅を広げたいというふうに思っておりま That's す。 fine. Yeah, okay. そしてかねてからお約束していたミラ Okay. ージュドレッサーの Chat 特 bubbles 徴なんです right が、 はい。結果的に Oh my いけました。 God. 400から800まで Praise be the trolley. 倍にミラ By ージュ the ドレッサー trolley's light are we 獲得させて saved? いただきます。はい。これは、一気にいきましたね。はい。やってくれました。サーバー班い。やー、サバハン。 They're still working on it, man. This is fantastic. 結構 SNS 等で見てます。 Praise ミ be. ラージュドレッサー、ミラージュドレッサー。いや、なんか吉田準備してるって言ってたぞ。本当か ?PLL で話が出るのか Well, みたいな time to start 結構や farming りと some りされた glam の that で you've wanted forever. Wow. はい、400が That's 800になりますので、また、まあでもきっと、はい。 Marvel says, thank you, server team. 二人で Thank you so much to the server team. Salamat, server team. Salamat. あの Hands in the air. そうよ一応、あれ Hands よ in the air. だいぶ余裕ができたとはいえ、考えながら入れることはした方がいいんじゃないかな。Chat bubble. とりあえず突っ込めみたいなのはちょっとね、そうですね、断捨離もね。 Yes, we know you guys will complain in 3 months that this is still not enough. なんか一個ボタン作ろうか。オート断捨離みたいな。あなたの意思に反して私が断捨離しますがよろしいですか。 3 months. I'll be honest with you, Yoshi P. It was complained about when you announced it over here. It was complained about when the words when it appeared on screen. It was complained about. So 3 months is optimistic. 本当によろしいですか。本当にいいのですね。もう二度と戻 Well, り I'll ません。 take it. I'll take it. 800もあって、もしこれ Infinite storage is what we want, so it's just a toggle. That's what we 使って want. ないものをそうね。取り除こう。 Marvel says we're missing a feature that automatically removes everything that we haven't used in a while. 過去何ヶ月 We'll do that. Those items will never come back. で You きる sure よう you に want してほ that? しい That's と true. か言い出して、それが取れるんだったら、 Yeah, if it この auto スピーチを removed 自分で items 調 from 整 your して glam addresser that you ま hadn't とめ worn て in リ a スト while, を確 would that 認 help す you るや guys つ with って inventory? それ全部良ければ消す機能が欲しい。 Concerned? なる No, don't do that. カイロスのスイッチを探しに行かなきゃいけない。 Yeah, they want to do the WoW transfer system. そ They んな can't さ、 get it 一 in. 個一個のデータでさ、 They're い doing their つ best. 使ったかなんて持ってないよ。持ってないよ。 Yeah, people would not like that. まあまあ、でも、 People would ね not like that. まあ、 You never know when you 喜んでい need ただ that ける bikini 単 bottom 純に増えれ that ば増えるほ you ど喜んでいた found. だ I ける found in the auction house 6 years ago. 増やします。ということで、800になります。 That pair of slippers そ with a し bunny てで face す on them. ね、なぜ今っていう感じなんですけど、 It 最後 might be good. I might need that お知 one らせに近いんです day. I don't が know. I リタ might ーン need トゥ that. イバリス関連のクエストの順番をちょっと一部 Adjustments to the order of certain returns to Evilist quests. In accordance with ワイン this のつま quest, み、ワインの making つまみ bacon 再びはですね、 and 新 walk 規 on 実 by で will きなく become これは松 unavailable. 尾さんたってのリクエストもあってですね、 No chat bubbles. したいということで、受注できなくなります。なるほど。はい。 No bubbly boys. もうこれ随分I don't know anything about リクエストいただいてたん crafting. です I will do one day. 僕が but 粘 I っ don't て know てすい anything ま about せん。 Best quest まあ gone. 今回ちゃんと Game や in りましょう shambles, という ruined. ことで Your island won't save you now, Yoshi P. Not after that. はい、ご注意ください。そうですね。はい。まあ、そうです。ご覧の方、大半の方は終わってる方も多いかもしれません。 Slide 3? There's no slide 3. はい。だいたい今日
Oh, he's tapped the paper, it's over. パート1でお伝えしておいた方が良さそうなのはこんなと。 Not today, not で today, まあ ladies and gents. 新コンテンツ、 Not today. バリアンツダンジョンも、アナザーダンジョンも、まあ無人島開拓。 That is 6.2 and 6.25 are まあだから massive. 6.25も超でかい。 Absolutely そうで massive. すよね。 Maybe next time. そうだ Maybe か next ら time. 結構絶今やって Or らっしゃ maybe る they just 方 don't give a は toss if you use a 6.2 mod で to have fucking chat bubbles on. ベーシキック It's る more し realistic the case. で We 6.25 don't 来 give る a と shit. We ついに really 初 don't. の We just don't want you to make 4 fucking weak auras for our raids. Thanks very much. That's what we 結構 don't フォワー want. ドの方は立て続けに出てくるんじゃない Yeah, far more realistic for we just don't care. Like ヒ whatever. ルディブランド。そうこうやってるとね、次 Just の please don't make boss timers and shit. That's all we want. そうこうやってる。恐ろしいことだ。 That Well, is well, an well, extraordinarily large amount of というわけ content that's で、coming in like the next 2 months. 非常に 2 to 3コンテンツ months. ボリュームが多くなっております More ので、 content than Dragonflight? Legitimately, yeah. まあちょっとね、Like crazy. アップデートサイクルを 3.5 All they're missing is like a new class. スライドさせていただいた分 That is a huge amount of stuff. やって出していきたいなと思いますので、 And Yoshi P would like to remind you Right. before the Right. time flies, and before you know it, そ guys, れらの新しいところを the next Ultimate Fight 好きで is ご紹 right 介して around the corner. いけたらなと思っております。はい。はい、 Wow. ありがとうございました。 Yeah, 6.2 is at the end of August. A lot of the stuff they talked about today is 6.25, but there was plenty of stuff there for 6.2 as well. 本日のプロデューサーレターライブを締める前にいくつか Yeah, the new high-level crafted gear is coming with the new raid, obviously. The new causality tombstones. Being able to request repairs from your good-natured, kind friends who would love to repair your gear rather than abandon the duty. In the next live letter, I'll show a lot of the things about the island and game footage, so we can look forward to that. And we'll have a few more announcements before we end today's broadcast. Oh, it's the primal stuff again. Oh, they've got more announcements after this video. Hold fire. Hold fire. More announcements after the video. Koji looking fly, man. I love the flares of the crowd. I think we need a flare emote, Chris. Oh, better Twitch does. Oh, there's one. Is there a better Twitch one? MTQ capture. That is going to be sick live. Yeah. The last one was a web-based one, right? Live in Japan Beyond the Shadow. I mean, is there sort of like a free tickets? はい、ということで、最初のお知らせは先日行われましたザ・プライマルズ・ライブ・イン・ジャパン・ビヨンド・シャドウのブルーレイが tickets for bubble users fly to Japan. We were going to pay for it. We were totally like organizing to fly to Japan. 9月14日 On my dime. I was going to pay for it, you know what I mean? To sit down with Koji and Yoshi P and stuff like that. But every road we tried, they were like, that's way too busy. There's just no way. But we tried, man. We tried. We were trying. Maybe the media tour, maybe something else. But yeah, we were doing our effort. Yeah, it's a Blu-ray. They got more announcements coming up. It's good. So I'll announce our thing. For anybody who doesn't know, the rejoining is happening next Saturday. We will be throwing a huge party in association with Team Zeppler and the Bunny Squad. We will be traveling to the Light Data Center for the actual rejoining. ASEAN robes are requested in the honey yellow. Those of you visiting from Chaos, we will represent the honey yellow. Then we're coming back to Chaos, and we're throwing the first ever Final Fantasy XIV block party.
If you don't know what that is, 6月4日 you may have been to an FF14 party before. You may have heard about them, where they throw it in like a big house and they turn it into a dance floor. We have contacted as many as possible of the free companies within our ward, Ward 5 on Spriggan, who have all agreed to throw their own stylized area of the party. So our party will start at the headquarters, and then we will be moving around to the various other houses at different times in the night, where a different style of party we were going on. We have a rack of live DJs that will be playing throughout the party. It's going to be fucking big. It's going to be big. It's going to be baller. It's going to be super fun. That is next Saturday. Yeah, next Saturday we are throwing that party. It should be fucking awesome. So I encourage you guys to come down. And if you can't come down because you're like Team USA or whatever, and you don't have a character over on our part of the world, we'll obviously be streaming it live. But in association with Endless Nights, are putting on the DJs, there'll be dancers, there'll be all sorts of shit going on. So it's going to be awesome. Yeah, it's so cool. It's so cool. I think there's 9 free companies that are currently on board, thanks to our good lady Bex, who has built... We actually have our own ward Discord now, so we can communicate with the other free companies, get things organized. It's going to be huge. It's going to be huge. So we're starting off, we're going to go visit Zeppler, Asian Robes, have the rejoining, and then it's back to chaos for the big party all night. It's going to be good. You started your Final Fantasy X 100% playthrough because of you. That's so good. The basement is now open. I'll save it. I'll save whatever the crawlers are building inside the house. I love the surprise. Most of the stuff will take place in the gardens. We can't. There'll be so many people there. We can't all fit in the house. But fun activities, all sorts of stuff. I think one of the free companies is building like an entire hot tub themed outdoor area. Somebody else will be doing like something else, but we'll be rolling out in the cars. We'll be moving around the ward. It should be super fun. There's going to be an element of the party in each free company so you can travel around. Yeah. Instead of it just being limited to one house, we want the party to be all over the ward and make a community feel within those wards, because we all live there together. Lulu is coming, I've informed him. Oh god. What time? We haven't got a time yet. I will announce it in a few days. Bex has been working with Zeppler to get the... So we can all make sure we're all there for the rejoining, yeah? So we'll let you know the time during the week, as soon as we have it confirmed. It's got to be good. 6 o'clock. Crash the server? I don't think so. We've pushed, I mean, New Year's Eve, I think we pushed the party to its absolute limits there. And it didn't crash the server, so I think we should be okay. My bigger concern is that the ward gets locked. That's my bigger concern. We can fit a huge amount of people into an FF ward, but... if the ward gets locked, that's difficult. We kind of pushed the boundaries at the PvP tournament last weekend. So people definitely got blocked from getting into the ward last weekend, and then it kind of freed up. So I don't know whether they have some server stuff that allows more people into the wards if it's at capacity. We'll see. We'll see what happens. We'll see. Either way, it's got to be fun, because if the ward's full, we just take the party elsewhere and we keep moving it around, and everyone's having a good time. It should be good. People start from FF10? Oh, I will do that. Something like that usually only happens if the entrance gets congested. Yeah, I think so, because there was a lot of people who came down for the closing ceremony of the PvP tournament. So we'll see what happens. I'm sure we will eventually find the limit of what we could do with the community in Final Fantasy XIV, but I sit here and tell you, we have not found it yet. We have not found it yet. As far as I know, we had... I wouldn't even hazard a guess at how many people came to the New Year's Eve party, but it still let people in, so we'll see. At some point we'll hit the boundary. At some point we'll hit the boundary, but we're not there yet. We're not there yet. So rejoining will be earlier. We'll head over to Light. Hopefully it'll work. Hopefully it'll work. Oh, the Eosian Cafe! I can't see. This was a place we wanted to visit. As you can imagine, Chris was very excited to go to Japan. For different reasons to me. I wanted to meet the Squeenix game devs and have good discussions with them about their time making Final Fantasy XIV. Chris had very different drives. To be in the world of games. Very different drives, but it was working out, man. It was working out. You went to the old Armo, but I lived there. It was pretty legit. Yeah, people say it's like okay, but you're there for the theme, aren't you? You're there for the theme.
more than anything else. Like, the food's a secondary thing. It's nice, but whatever. Although I think this Christmas, like 5 Christmases ago, I put together the WoW content creators to do a cook-off from the WoW cookbook. And there is an FF cookbook, and I'm thinking this Christmas, maybe we could do something like that again. There are not many UK-based FF14 content creators, though. That's the only problem. Right, so we got, what, 9 content creators together last time for it? So it's a little bit more complicated this time. If we can get some sponsorship for it, because WoW did sponsor us for that, which was really nice. Like, in terms of giving us cookbooks to give away. So they didn't give us any money, but they did provide us cookbooks and things to give away. But difficult to fly. Yeah, like, Nobles in Holland. Svi's over in fucking New Zealand, you know. Jesse's in Massachusetts. Arthur's, I'm not even sure where he is. I hooked you up with sorted food. Lulu, Big Milky, yeah, it's like... I mean, Belle's in there, but Belle's a horrible cook. You saw our last cook-off competition, because Belle was at that. That was, Arthur's in Singapore. Yeah, exactly. So it's a little bit more awkward with the FF14 content creators. WoW luckily has a bunch of UK ones. Yeah, Bellular can't cook. It was bad. It was bad. Bellular and Fat Boss Laws cooking was not ideal. Not ideal at all. Sorted foods would be good, yeah. Well, usually we split everybody into different groups, so... try and make odd couples is the way we did it last time. It works really well. So you have Loz and Bellular together and things like that. Noble and Emma, I think it was. I think it was Emma and Noble. Yeah, it was tough. It's tough. Tally and Evie do that. That's true. Yeah, Tally and Evie do that. I haven't spoken to Tally and Evie in ages. I should give them a call, actually. See how they're getting on. I haven't spoken to them in a while. I should do. Does anyone know what's happening right now? Where's the... Oh, that's it for announcement. Oh. That's it. The announcements for those. Oh, okay. The announcements for the restaurant and the DVD. Okay. We got fucking debated. Big debate. Big debate. After this announcement, we got a lot of data sent from players. We worked with ISPs together to improve quality of connections. And we really try hard to do all of this during maintenance so that your internet connection is improved with FF14. Oh, that's nice. So you should have reduced packet loss if you've been suffering from packet loss in FF14. That's a really nice thing to include in the discussion. Instead of just features and things like that, it's like, hey, and also we're just trying to make your game experience better as well. Just to let you know we are working on that and we got all the data from players. That's sick. That's a really nice thing to talk about. No chat bubbles. Not this time. Not this time. Their intentions are very clear. They don't care. They don't give a shit. Like, just don't make some boss mods. That's fine. That's fine. That's what I'm. Maybe I'm on copium there, but that's my feelings on it. Anyway. Maybe that's my copium. I don't know. That was a fantastic live letter. That was incredible. There's so much happening. Why is it so good and everyone else so trash? I don't know. Well, because they give a shit, right? Their devs all previously played the game. They want it to be good. They're working on silly, fun things. It's all good, man. I'd like to get like Jesse Cox over. I haven't spoken to Jesse in ages. In fact, I haven't spoken to Jesse since BlizzCon. Since Square Enix has been operating other games like FF11 in the past that required heavy connections, we have been working together with ISPs in the past as well. Okay. 私の部門で新卒の方が入ってきたら、 Yeah, I haven't. That's why I kind of miss BlizzCon. I haven't been able to like see everybody. ちょうど6月1ヶ月 Where we talk about all this shit, it's like, oh, let's do something together. Let's do something. Let's have fun. I don't know if he's having CoxCon. I have no idea. I have no idea. Are you done with Outriders from yesterday? On stream, I think so. Yeah. On stream, I think so, for sure. If I play it when I'm feeling like just chilling and killing some enemies, but I am playing it off stream. I'm 100% playing it off stream. For sure.
意見って本当に Dodger plays loads? God, I haven't seen Dodger Oh. in forever. Holy shit. Let me see what they're talking about here. Nothing mega, just chit-chatting back and forth. Not really got any live translators in the chat, but according to the Discord, they're not really talking about anything there. そうです。 It's going to be able to info. It's live letter over now. It's over now. そうです。 In terms of the big announcements, it's over. Yeah, we've had our fill. ございましたね。ちゃんと僕のところにちゃんとやって来ます。 You can invite Lulu and Skeffy for the cooking. They're an hour drive away from Manchester. Really? Lulu's UK based? I didn't know that. 悪い通報の Dodger lives in the UK now? No way. Really? I haven't kept up with those sides. 全部来ますんで。 Chris is shouting at me. He wants ちゃんと to 一件一件メール fucking とします。 bellowing away. ということで。まあぜひね、有益な情報をいただければ。 We had an intern who was surprised that feedback he had given in the past had actually reached us and wasn't just ignored. Wow! Holy shit! That is 結構ね、早いな、 that is 短 a いなって fucking いうお声もあるんで。 oh my god! 最近はね、 That is such a blast at Blizzard. I don't even know if you meant it that way, but that's how I read it. We had an intern who was surprised we actually listened to his feedback. Jesus Christ. はい。では最後、吉田さんから皆さん一言。 Io, that's the way I read that. As like a straight up fucking nuke across the bow. Yeah, we gave feedback and we listened to it. Really? Amazing. Can I intern? You're not interning for me. I'm ignoring everything. 100%. I'm ignoring the whole goddamn thing. There's no way. たくさんのコンテンツをお届けしていこうと思っています。 Yeah, that's the WoW abuse coming in. まあ我々開発チーム的にはあと1ヶ月ちょっとぐらいしかもう期間がないんですけど。Oh, he's got some closing words for us. できるだけ楽しんでいただけるように。Was this a bit shorter compared to other live letters? No, I think the other ones are just too long. でよろしくお願いします。あとはまあ近々なんか、ね、 Answer. またちょっとゆっくり散歩的な放送でもできればいいなとNo, は。no, no. This one, the other ones are just too long. 告知があったら Easy. ぜひ Easy. 参加してください。まあそんなところかな。はいはい。 Yeah, I thought it was. I mean, what more do you want after that? Honestly, what more do you fucking want after what they announced today? Really? 今に始まったことじゃない。はいはい。 Adventure plates being exportable? That would be nice. Chat bubbles? I'm fine with the way it is. I understand their message, I think, in my own interpretation. Bye. My interpretation is, look, do whatever the fuck you want. Just don't push the boundaries of wrecking our game. That's all they want. That's all they want in the world. Simple as that. Just don't fucking wreck our game. Easy game, easy life. Wow, that was incredible. That was so good. That was super fun. I cannot wait. We'll talk about it more on Monday for sure. But ladies and gents, I'm going to have network work done here. So I'm going to throw you over to our good lady Zeppler for the rejoining. Spread the love, spread the cheer. And I'll be back with you in 2 hours for drama time. But if I don't see you, have a great time, guys. Be good. Bye, squad.